Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason, memey di siman, 16 di juli 2025. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier desea bo un felis mainta y bon bini na otro edicion special cu nos tin especialmente pa bo y pa nos temporada di vacacion. Manera cu nos a bisa, nos ta saliendo, drentando den diferente bario pa asina cu nos presenta kico nan ta haciendo pa nos hobennan, nos adultonan den e temporada aki di vakantie. Cu mi, mi colega Xiomara. Con ta Felis mainta, Ivano, felis mainta cada un di bosonan. Hopi bendicion awe na tur esnan cu ta cumpli aña pabien. Papa Dios a lanta bo awe soño pasobra tin propósito bunita pa bo. Bo tin un motibu pa ta kinanan awe, duna danki na un otro dia mas di bendishon i manera bo menshoná, awe nos ta den Piedra Plat, awe ta e, bo sa, e e bario di Andrew, kolega Andrew. Andrew ta burgermeester di Piedra Plat, e mes a inaugurá su mes komo burgermeester, pero awe nos ta na Fundashon Centro Famia Piedra Plat. Mi ke duna un danki na meneer Berg pa hasi esaki posibel na ful e team, e crew ku por sierto awe A hasi un bunita decoracion. Nos ta para awe aki na nos Fundacion Centro Famia Piedra Plat. Nos ta hopi contento di awe por bay duna, manera Ivana a menciona, informacion kico tur ta pasa akinan. E ta pa full famia, manera e centro mes ta wordo yama. Anto p'esey durante temporada di vakantie nos ta bin ta bisa esaki, pa sigur dos siman largo nos ta den diferente districto, barionan di Aruba, Pa abo tambe por join nos awe den nos transmision bibi directo for di Piedra Plat awe na Fundacion Centro Famia Piedra Plat. Awe nos a tin un programa yena cu informacion. Bo sa tin hopi actividad, hopi bes na e Centro di Famia na manera akinan na e diferente barionan cu nos ta bay ta bishitando, pero centro di barionan cu hopi actividad cu hopi bes e hendenan mes di e bario no sa, Ivan. Hopi biaha e hendenan di bario mes no sa, anto p'esey ta e idea pa nos por yuda engrandece esaki. Y loke ta pasa hopi biaha nos ta pasa aki dilanti, anto bo ta pregunta ta kiko nan ta hasi? Juist, y awe nos ta kinan pa bay bisa bo kiko tur nan ta hasi, tur expertonan ta kinan, tur esnan cu ta parti di e fundacion akinan centro di bo ta bisa famia Piedra Plat cu nan ta bay duna bo splicacion kiko tur ta tuma lugar y con abo por bin akinan tambe. Y forma parti di dje, claro, como parti di dje. Anto lugar bunita, por cierto. Hopi bunita mes. Bo sa, bo ta pasa wak dilanti un cas cu a keda conserva, ma cabe haña informacion e cas, e cas original djaki tin mas cu of rond di 110 aña conserva y nan a traha un imperio rond di dje. Masha bunita. Anto tambe bo conoce cu e veld cu nos hungadornan di Britania ta hungando riba dje tawata cunucu di e cas. Wow, ke hopi interesante. Un cas asina ki nos yama cas tipico, Hermano Saisho nos yama el, semper bay nan tin nan cunucu y nan cunucunan ta ta grandi. Dus bo por imagina bo cu mayoria di e casnan aki tin nan cunucu pero nan haci un veld caminda bo ta wak cu nan nos tin hopi deportistanan, atletanan ta sali tambe akinan di Piedra Plata. Andrew me ta un di chikito ta hunga futbol. Andrew salud, awe mi tin un ke cu Andrew. E no ta ey pero gusta corda riba Andrew. Nos a lubida e pidi e permiso pa drenta. Ah, awor ta bai bisa mi ku mi no a puntra. Ma puntra papa, ma puntra Leo. Wow, sin mucho mas, awe nos tin un dushi tempo, ta proyecta awe un dia di bastante solo, calor, ta bai ta sigur, awe ku mayan ke ta bai ta solo, mientras tanto ku den oranan di marduga e ola tropical ta para net memei entre Aruba ku Kòrsou. E ola tropical aki, y hopi biaha e ola tropical ta djis e centro, pero loke cu bo tin cu tene cuenta cune, loke ta su dilanti of ta bin su tras. Den e caso aki, e mal tempo cu ta biniendo ta tras di e ola tropical aki, pero Aruba ta bendiciona. Nada de nos hay un tiki awa, ta un bendicion, pero hopi biaha e tempo aki ta hala kita, sea ta parti pa nort di Aruba of e ta pasa pa zuid riba tera nos pais bisiña Venezuela. Ke men tin nada pa preocupa, algo si cu nos por sinti di dje ta e calor benauwd cu ta bay haci den curso di dia, pero aki rato den informacion di tempo nos ta duna bo tur e detaye. Al bueno, nos ke invita bo pa join nos durante full e temporada di vakantie kinan. Kòrda ku nos mainta ta bai ta diferente distriktonan, diferente barionan. Nos ta bai kompaña bo pa dos siman largo, kaminda ku bo tambe mag di join nos den kada transmishon. Nos ta asina kontento i agradesido, Ivan, di e amor inkondishonal ku nos ta haya tur dia. Esei pa mi ta motivashon pa nos lanta tur mainta i hasi e máksimo esfuerso pa nos por presentá kada produkshon di nos maita. Danki na nos koleganan ku ta hasi esaki. Nos tin un tim maravioso, mi tin ku duna nan danki. Nos ta hasi preparashon pa kada distrikto ku nos ta bishitando, pa asina aki nos por trese un bunita programa pa bo unda bo ta. I tur e bunita komentarionan ei, hopi hopi danki. Hopi bon. Bueno, cu permiso di nos productor Alison y e meneer tras de switch awe ta Ricardo, Ricardo Rey, mi ta semper Ricardo. Ban wak un rato kico ta kico di nos tempo. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. E djerason a kuminsá 22 minüt pasá di seis, ora ku solo a sali den silensio riba nos isla. Awe ta 16 di yüli i esaki ta loke metrólogonan ta mira dor di nan lèns diario di nos tempu. Promé ku tur kos, e informashonnan riba desaroyonan ku por tin pa e temporada aki di horkan. Djaluna 14 di yüli atardi rònt di 2 or e sistema di preshon abou na e kosta oost di Florida a sigui desaroyá. Awo ku un chèns di 40% di bira algu, moviendo den direkshon wèst dwars dor di e península i el a keda nombrá komo AL 93, ku bientu di 45 kilometer pa ora. Tur kos ta mustra ku e lo sigui desaroyá i bira e próksimo tormenta tropikal Dexter. E chèns ta grandi ku awe djarason e lo drenta noordoost di Golfo na unda e lo topa ku awa kayente i ráfaga di bientu dunando asina un chèns pa desaroyá gradualmente i hopi lihé, basta e keda riba lamá. Sinembargo, gran parti di Florida por risibí yobidanan torensial ku por kousa hopi molèster. Nos ta tira un bista awor riba e olanan tropikal den desaroyo riba Lamá Atlántiko i den Karibe, moviendo den direkshon pa nos region. Tin dos ola tropikal un tras di otro den desaroyo. Manera nos ta opservá na un forma di bisa, si un yega awe, e otro lo yega 24 ora despues. Laga nos analisá e realidat esun ku ta mas serka, ku a drenta Lamá Karibe ayera djamars mardugá, moviendo ku un velosidat di 28 kilometer pa ora. E posishon aktual, hopi serka di nos region, islanan ABC. Ta opservá vários área di yobida noordoost di Venezuela, formando gruponan chikitu di nubianan i potensialmente tormentanan eléktriko moderá entre 11 i 14 grado nort. I konsiderando ku Aruba ta situá na 12 grado nort, ta algu ku Meteo ta vigilando. Ban bèk pa nos tempu lokal. Esaki ta e sifranan bálido pa awe djarason, un dia ku bastante solo te ora e baha awe tardi. E sensashon di kalor ta haltu i tin momento ku por ta burnout. Bientu ta sigui moderá pa duru i e stòf di Sahara den momento aki presente i Aruba huntu ku Kòrsou i Boneiru tin e mesun molèster. Awe tardi lat kos ta mustra ku e lo duna un poko alivio i lo sigui dor asina den oranan di anochi pa su manesé djaweps mainta rònt di 9 or e stòf di Sahara ta tapa nos atrobe. Durashon di dia awe ta 12 ora i 47 minüt. Solo ta dispidí 9 minüt pasá di 7 i esaki ta e sifranan válido pa e situashon di tempu awe nochi. Nada partikular. Bientu ta keda supla moderá pa duru, no tin indikashon pa yobida promé ku meianochi. Shelu ta keda kla pa konta strea. Mañan djaweps ta mustra un otro dia di solo i bientu duru. E informashon aki ta keda un pronóstiko, di kual ta sirbi komo un guia kiko nos region por spera, miéntras e realidat di klima ta impredisibel. Pa konkluí nos tempu, esaki ta informashon di tempu pa e djaweps aki 17 di yüli den dia i anochi i e pronóstiko general te na e momento aki pa djabièrnè 18 di yüli durante dia. Pa e temporada di horkan ta bon pa sigui e informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di e pronóstiko di tempu. Nos ta muchanan ku ta krese sabí. Nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par. Tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas. La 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 la. I tur hende ta kontentu. La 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 la. Tesorito ta master. Banco di Caribe. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey, shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y awe nos ta bibi directo cu nos mainta for di Piedra Plat awe shona. Un lugar asina bunita cu durante nos entrevista akinan awe mainta bo ta bay wak parti tambe di locual cu ta e cas, manera nos ta bisa cas tipico, pero tambe con nan a transforma e lugar akinan cu ta un fundacion centro pa famia Dus Piedra Plat. Anto awe pa mi ta honor y placer di bay ta conversando cu tur esnan cu ta forma parti di e team exitoso kinan cu ta ey pa duna diferente workshopnan, presentacionnan. Ey bo ta bay haya un sinfin di coy haci akinan na centro di Piedra Plat akinan pa famia. Pasobra manera nos a menciona durante temporada di vakantie kin tin asina hopi pa haci, pero si abo no ta ta sa, awe ta un bon dia pa bo haya sa kico tur e fundacion akinan ta haci. Anto meneer Berg ta cu nos. Danki pa aseptá ora ku nos a aserká bosonan pa nos ta kinan serka bosonan. Pa nos un honor, Meneer Berg. Danki, Xiomara. Pa nos tambe ta un placer pa tin boso den nos kas, akinan na e den e kurason di Piedra Plat. Nos tambe ta hopi kontento ku nos por forma parti di e programa Nos Mainta. Mi ta komprende huntu ku otro senti barionan tambe ku lo bai partisipá. Asina ta nos ta aki pa Sirbi i duna informashon di nos fundashon. Kontami un poko dikon a funda e fundashon aki. Kita ta su meta su tras? Oke, nos a kuminsá na aña 2008. Nos a lanta e stichting, es desir su statutonan. Mi mes ta original di e bario aki, anke mi fam ta Berg, pero E famnan ku ta resaltá den e bario di Piedra Plat ta Berg, Cruz, mi mama ta Cruz, Bareño, Everon, ya, ta. Tambe ta mi bario. Bo sa mi kolega ta bisa semper ku ta Vrolijk ta dominá pero. No, no, no. Awe nos ta bisa e ta kuater famnan. Promé ku e Vrolijknan tabata Everon. Everon tabata e originalnan. Bo sa Ivana, bo ta testigo. Sí, anto siendo parti di e bario akinanan, semper mi tabatin un karga pa famia. Anto ku e pensamentu enanan pa famia, nos a bin riba e idea, den e kaso aki ami huntu ku dòkter Michael Kelly, ku tabata e huisarts di e bario, e tabatin su praktijk den e bario di Piedra Plat, nos a lanta e fundashon akinanan ku un enfoke pa formashon di famia. Famia ta un di e institutonan mas fuerte pa un komunidat. Si bo tin un famia fuerte, un famia bon stablesí, bo tin un bon komunidat tambe. Anto asina nos a kuminsá na 2008, sin nada. Realmente nos a kuminsá bou un palo di tamarein. Un tiki distancia for di Piedra Plat 50 caminda nos ta aki, Piedra Plat 139, einan nos a cuminsa. Ora nos a cuminsa, nos a cuminsa cu un club di mucha cu yama Oansa. Einan mi a bay acerca sede Aruba pa. yuda nos financieramente. Pero e contesta cu mi a haya di CD Aruba ta, nan a bisa mi, no bisa mi kico bo ta bay haci. Mustra mi kico bo ta haciendo, ante ora ey bo ta acerca nos bek. Y asina nos a cuminsa. Nos a cuminsa cu e club pa mucha, nos a cuminsa cu dies mucha, pero den un corto tempo nos a yega 50 mucha. Asina ta e trabou a bira mas grandi. Nos no por a keda bou di e pal'i tamarijn, nos a haña un tereno presta for di un famia. Einan nos a kumpra containernan, nos mes ta traha riba nan, nos a forma un lugá mas safe pa e muchanan. Pero despues di dos aña E doño di e tereno a bisa nos ku nan a bende e tereno, e ora ei nos mester a wak kiko nos ta bai hasi. Mientras tanto nos no ta sa kiko pa hasi, e kas aki Piedra Plat 50 ta kaminda ku Amalanta, mi mayornan, e mi mayornan a fayesé, anto e kas tabata na benta. Anto un subrina di mi ku ta biba na Merka a disidí ku e ta kumpra e kas. Anto el a kumpra e kas. El a kumpra e kas ku e intenshon pa drech'ele i despues nan us'é tambe komo fakansi, Airbnb, etcetera. Pero ta sosodé ku e esposo di mi subrina ta fayesé, edat hóben, segun mi 34 aña. Anto e ora ei el a bisa mi si mi por keda enkargá ku e kas pa kaba di renob'é i despues buska un hür p'e òf bend'é. Na e promé instante mi a bis'é no, mi no por, mi no tin tempu, pero el a keda insistí. Anto despues mi a bisa ok, pero mientras tanto manera mi a bisa nos mester sali for di kaminda ku nos ta. Esei a hasi e ora ei un atardi mi a bin na e sitio aki Piedra Plat 50, pero e kas tabatin dos aña será, bandoná, tabatin masha hopi Ya, ta tin hopi sushi rond, e tabata hopi decaí rond di e tereno. Anto ora mi tabata akinan, mi no por splica exactamente con, pero pa mi mi a haya un inspiracion, un vision, ora mi tabata para den tur e rommelnan cu tabatin rond, mi a mira muchanan ta core rond. Di e kas Piedra Plat 50, ku por sierto tin mas ku shen aña bieu. E ora ei mi di, ah, ok, mi ta kere ku ta akinan nos mester bai bini. E ora mi a yama mi subrina na Merka, mi a bisa el, bo sa, mi a haña un benta pa e kas. Mi a bira kontentu. E preis ku el a pidi e tempu ei tabata 260.000 florin. Anto el a puntra mi ken, mi si bueno, a nos fundacion ta bay cumpr'e. E di cu mi, great, tremendo. Pero despues cu mi a cera e telefon, mi a pensa, mi di, pero 260.000 florin, nos no tin e placa ey. Despues di un par di dia mi a yam'e, mi bis'e, bo sa, Nos no tin e placa pa cumprele. E di cu mi, Wel, duna mi un oferta. Mi pensa, mi di, Wel, mi ta bahe cu 100.000 florin. Mi di, 160.000 florin. E di, Lag'e pensele. Despues di dos dia el a yama mi bek y mi a conte di e vision, no, cu mi a mira. E di cu mi, Ok. 160.000 florin, ta lag'é. Pero si bo bo pensa atrobe, pero 160.000 tampoco nos no tini. Unda nos a saca e placa nan? Ma check e Penny Meester, cuanto placa nos tin? Mientras tanto nos ta bezig ta haciendo fundraising si, actividadnan di 18 maart ta bay hopi bon. Pero 10.000 florin nos tin. No bolbe yam'é atrobe, pero ya m'a pensa un strategia, un plan. M'a bis'é, nos no tin e plaka ei tampoko, pero mi ta na bo. un posibilidat, pensa riba dje, ku nos ta duna bo 10,000 florin down payment i e resto nos ta pag'é komo un lease, ya, un huurkoop. Di di ni pens'é atrobe. Pero e dia siguiente, mainta trempan, 6 or, el a yama mi. Anto, el a konta mi di e soño ku el a tabatin henter anochi. Si. Ku e tambe a mira muchanan ta kore rònt di e kas akinanan i e kas ta di su wela, ku welo. Ja, e di ku mi ban p'e. Anto, pasobra su yunan tambe tabata forma parti di e mesun Club Owansa na Merka. I asina nos a E yega soño na bira arreglo. realidat, meneer La Berg. bira realidat. E nan bo ta wak kon Dios ta obra, no? Si. Ora algu ta pa bo, ta pa bo i ku bo tin un meta i un vishon, pero mas ainda un propósito, manera mi a bisa un rato pasá. E lugá aki tin un propósito. E tin un I e propósito. tambe a wak e propósito di e lugá. Si, e Ku lugá awe aki. nos tin un fundashon akinan di famia pa famia i e ta algu bunita ku aki rato nos a sera konosí ku ful un tim grandi ku tin ku ta duna diferente, mi ta yam'el materianan kinan diferente, bo ta haya e esnan ku tin aktuashon, baile, kanto, músika, noem maar op. Tin asina hopi kos ta tuma lugá akinan ku ta algu hopi bunita, meneer Berg. P'esei awe nos ke gradisí meneer Berg, ful e tim ku nos a sera konosí kada un di nan, hasta nos muchanan ta ku nos awe, ku e ta un propósito hopi bunita. Ora ku bo por kompartí, bo por yuda i bo por ta parti di formashon di nos muchanan, di e futuronan. Anto esei ta algu bunita. E simia ku nos ta sembrando akinan na Piedra Plat kinan ta algu grandi. Si, e ta tuma su tempu, no? E ta bai di un dia pa otro. Despues ora ku nos a mester a transportá e e e tres containernan ku nos tabatin, i por sierto ainda nos tin nan. I akinan mi kier menshoná si ku Sede Aruba a hunga un parti hopi importante den nos desaroyo. Nan a kere den nos, nan a mira nos desaroyo ku nos tabatin. Despues ora ku nos a kuminsá establesé akinan poko poko, nos a ekspandé e fasilidatnan ku nos tin ku ayudo di sede. Awe nos por bisa nos tin ocho lokal, chikitu, pero ocho lokal. Esaki ta un di e salanan di e lokalnan ku nos tin. I asina nos ta kuminsá sigui desaroyá proyektonan. Anto aktualmente nos tin diferente proyektonan. Entre otro nos tin un after school program, ku ta un huiswerkbegeleiding. Nos a kuminsá ku muchanan di voortgezet. Awor nos tin muchanan di voortgezet i muchanan di basis. Nos ta full yen, nos ta traha ku wachtlijst. Nos grupo Owansa a sigui desaroyá, tin hopi mucha. Nos a lanta un skol di músika, un muziekschool akinan. I asina nos tin diferente otro proyektonan, aktividatnan. Nos a kuminsá ku un programa pa adulto mayor, 60 plus. Unda bo ta haña mas informashon tokante esaki. Asina ta, nos ta den un pleno desaroyo ketu bai i ainda nos tin plannan pa añanan nos dilanti. Meneer Berg, promé ku mi bai pasa pa e siguiente segmento, unda tur nan por follow boso na riba plataforma sosial, boso tin boso mes un page, nan por tuma kontakto ku boso na ena, nan por inbox boso na, esnan ku ta wak na momentonan aki, unda nan por haya mas informashon? Ok, nos tin un website i nos tin un Facebook i nos ta den tur medionan sosial ku tin. Asina ta djis type Fundashon Sentro Famia Piedra Plat, lo bo haya nos riba website i nos Facebook page. I ku por sierto, aktualmente, na e momento aki mes, nos ta pone e link di Nos Mainta riba nos Facebook, asina ta djis subi ariba i lo bo haya tur informashon di nos fundashon. Hopi hopi danki, meneer Berg, mas aki rato nos kombersá un poko mas, pa asina aki nos por sigui yuda famianan. Den e bario akinan, den e districto di Piedra Plat, caminda un y tur ta bon bini pa pasa akinan pa wak un lista di actividadnan cu tini. Manera meneer Berg a bisa, e ta den desaroyo y abo por ta parti di desaroyo bunita akinan. Pasobra e ta pa famia, manera e nomber mes ta bisa. Meneer Berg, hopi danki. Aki rato nos tin ful un delegacion aki den Nacional, pasobra nos ta bay mustra bo kico tur ta e proposito, e meta Tras di e fundashon akinan pa famia. Akirato lo bita bek. Pa ora aki nos ta bai seter ku bon notisia pa nos e temporada di fakansi akinan i akirato nos ta bek. Aruba, bo conoce bo pakete di postpaid U? Nos na Setar nos ta ofrece diferente pakete celular incluyendo e postpaid U di awokinana cu ta inclui roaming. Kico ta postpaid U? Postpaid U ta un servisio postpago ku nos ta ofresé pa selular na unda ku ta paga kada luna un suma mensual i asina ki bo haña tur bo internet, bo sms, bo yamada i tambe yamada internashonal aden. O Postpaid U ta kuminsá na shen minüt pa yamadanan internashonal i tambe nos ta inkluí yamadanan ilimitá pa Setar i tambe sms ilimitá, bo tende korekto, unlimited calls i sms pa Setar numbers, inkluyendo numbernan di kas i numbernan di negoshi. I tambe, awor ki nan a tur nos pakete di postpaid yu ta inkluí roaming. Esei ke men bo por biaha bai diferente kaminda, yega i konektá na internet sin problema. Ba tende korekto, tur nos pakete di postpaid yu ta inkluí roaming. Yega, biaha, enjoy di bo vakansia sin wòri ku internet, pa asina ke bo yega konektá di biaha. Pa mas informashon, bishitá nos website na setar punt aw, asina ke bo haña mas informashon di kua paisnan ta inkluí den roaming, kua paisnan ta inkluí den e yamadanan internashonal i buska bo pakete awe mes kuminsando e 120 florin ku 30 gigabyte di data. Nos postpaid U plansnan ta kuminsá na 120 florin pa luna inkluyendo 30 gigabyte di data. Ku esaki nos tin minütnan pa hasi yamada internashonal tambe i tambe otro kompania di telekomunikashon lokal. Aparte di esei, Setar ta inkluí unlimited calls pa numeronan di Setar, esaki ta inkluí numeronan di selular i tambe fixed line, i tambe nos tin sms ilimitá di Setar pa Setar. I awor tur nos paketenan di postpaid yu ta inkluí roaming. Kiko esei ke men? Bo ta yega un destinashon i konektá di biaha, kuminsando na 500 MB per paket, esaki ta subi narmate ku pakete ta bira mas grandi. Des awor kina bo por yega na un destinashon, enjoy di bo vakansi i no wòri pa buska internet apart, pasobra ku nos tin bo konektá kaba. Nos ta kla pa yuda bo. Y nos ta continua cu e programa, pa nos ta un placer, nos ta akinan bibo y directo for di Centro di Famia Piedra Plat, caminda nos ta ser conoci cu un famia masha masha bunita mes cu ta trahando incansablemente pa hopi proyecto, manera cu nos por a scucha un rato pasa di señor Berg un tiki historia con e cas aki a bin na bida pa E proyecto aki y sigur sigur nos nos Creador semper ta crea y obra na caminanan cu e tin cu haci e trabou. Pero abo tin cu kere pa haci'e tambe pa asina ki e duna bo tur e caminanan habri pa bo logra bo meta. Mi turno awo ta pa mi combersa un rato cu Lila Beslik Mackay cu ta sinta banda mi. Lila con ta bay? Un feliz mainta. Y tambe mi a caba di ser reconoci cu Risa Denise Berg tambe ta keda den e famia Berg. Eso! Bo ta hunto ku nos pa nos bai tene un poko kiko tur nan ta hasi pasobra tin un lista hopi largo di aktividatnan, músika, fisio, dediká na nos grandinan, dediká na nos muchanan i tur e storia aki nos ta bai tende awor. Ke nos kuminsá promé ku Lila, ku Lila tin 34 aña di eksperensia komo trahadó sosial i ta forma parti di un komunidat. Sigur ta importante pa bo tin un trahadó sosial den kas di bo fundashon. Lila kon ta bai? Un felis mainta. Bon dia. Un felis mainta pa bo pa bo tambe i tambe pa nos televidentenan i tur ku ta sigui nos riba social media. Danki pa e invitashon. I si, pa mi tambe ta un honor akinan i tambe ta un honor pa forma parti di e fundashon akinan. Manera e nòmber mes ta bisa e ta algu pa famia. E ta kere den famia y manera Adri a bisa promé kaba ku nos tin propósito, e fundashon e kas tin propósito, pero nos kada un den e kas, den e fundashon tambe tin un propósito. Super great mes. Nos tene un rato introdukshon di Risa. Risa ta maestra, e ta yuda i kon ta bisa begeleid nos muchanan entre kuater ku ocho aña. Hopi pasenshi. Pa nos ta un plaser di kombersá ku bo i sera konosí ku bo tambe i nos kere yama bo bon bini. Danki, felis mainta. Si, mi nomber ta Risa, mi ta yu di Adi Berg. I si, mi ta traha kinanan tambe den e proyekto di Oansa, ku ta tur djabièrnè di seis or pa ocho or. I tambe mi ta traha den e proyekto di huiswerkbegeleiding ku muchanan di skol básiko ku ta di djaluna pa djaweps. Hopi bon. Laga nos ban riba tur e aktividatnan ku boso ta hasi. Mi ta kombersá awor ku Lila. Lila, e lista ta largo. Unda ta saka tempu pa dediká na tur e pèchinan ku boso ta bisti pa yuda nos hendenan akinan? Sí, e lista ta largo. Nos tin hopi aktividat, pero mi mester bisa ku sa hopi biaha bo ta kuminsá traha un kaminda i bo tin ku kuminsá di komienso. Pero aki mi ta tin e e privilegio di a kuminsá ku un bon fundeshi, un struktura ku ya a bin formando di di añas. I ta djis e kontinuidat i tambe e ora sigui desaroyá mas aktividatnan, anto esei a hasié mas fásil. Bo tin hopi hende den background ku ta yuda boluntariamente i esei ta hasi ku e ta fásil pa bo por sigui. E no ta tur dia mesun fásil, no tur momento mesun fásil. Tur kos tin su reto. Tur kos tin su reto, pero e ta duna bo tòg e push pa sigui ku vooral pa bo mira e muchanan kon kontentu nan ta, kon nan ta desaroyá i pasobra nos ta kere ku e desaroyo personal di e mucha ta bai man den man ku e desaroyo akadémiko, e desaroyo kognitivo. Dus e parti di skol ta bai huntu ku e desaroyo personal i esei nos ta duna un tiki mas atenshon akinan den nos proyekto di huiswerkbegeleiding. Esei ta pa manera Adri menshoná nos tin di basisschool, zesde klas, eerste klas te ku zesde i tambe di voortgezet, dus mavo, havo, nos tin asta muchanan ku ta den vwo. Mi manera mi a bisa mi a haña esaki kaba den un struktura, pero lokual nos a hasi ta sigui desaroy'é, hasi mas grandi i tambe implementá e parti di e desaroyo personal den esaki. Ma nota riba e lista tin un loke bo sta dedica hopi na nos 60 plusnan tambe. Si. Con esey ta traha? Esey tambe tambe ta un desaroyo. E nos tabata tin un bes pa siman ariba djaranson e e fisiofet. Anto awor akinan nos tin djalun, djamars, djaranson i djaweps. Actividadnan dus di Fysiofit, diferente programa, workshops pa personanan cu ta di sesenta pa riba. Pero nos tin un persona mas lat cu ta bay duna un tiki mas splicacion di esey, pero e ta bon bishita y mi por wak cu e grandinan tambe ta super contento di por participa akinan na Hopi Centro bon. Familiar. Nos bay un rato cerca Risa. Risa, bo a studia na ipa, bo a gradua como maestra y awor aki bo a dicidi boluntariamente Ta duna un man na nos hobennan ku tin mester di esaki. Sí. Konta nos e eksperensia aki. Sí. Mi ta maestra i mi tin mi background di eksperensia ku mucha. Anto, ya, mi tata ta voorzitter kinan ke men outomatikamente Outomatikamente bo mester mi djòi. tambe ta den, sí. Anto, sí, mi ta traha ku Oansa, esei ta un club di mucha pa muchanan di tres aña te ku zesde klas i esei ta tur djabièrnè di seis or pa ocho or di atardi, anochi, akinan mes na nos fundashon. E ta un programa ku ta desaroyá i nos ta traha riba norma i balornan di e muchanan i e muchanan ta siña Palabra di Dios tambe den esaki. Tambe tin weganan, muchanan ta bin eigenlijk mas pa e wega, pasobra e weganan ta hopi dushi. I nan ta parti den grupo segun segun nan edat. Ke mester ta oansa i manera mi a menshoná awor i kaba mi ta traha di djaluna pa djabièrnè tambe atardi den e parti di huiswerkbegeleiding i ta yuda e muchanan ku nan huiswerk, nan tareanan di skol despues di skol te ku atardi. E programa di after school program ta di despues di skol di biaha te ku sinku or di atardi. E parti di huiswerk ta hopi importante den nos enseñansa. Awor ki nos muchanan ta ku vakansi i mi tin nan tin tempu pa sinta wak un rato televishon. Si e weganan ku nan ta hunga riba tablet permití nan wak televishon. Kon importante esaki ta i kisas si un mayor ta wak e programa awor ta bisa, caramba, mi no tabata sa ku boso tin e fasilidat aki. Kon nan por entrega, integrá nan yu serka boso pa pa yuda? Sí, naturalmente nan por djis tuma kontakto via nos social media, nan ta haña e ora ei nan Juffrouw Lila i Juffrouw Lila por duna nan mas informashon. Pero si nan ta tur mucha ta welcome kina, awor nos ta kuminsá aña eskolar nobo, kimen nos ta kuminsá fresh atrobe. Tur mucha di eerste klas te ku zesde klas i tambe di voortgezet Kimen onderwijs. bo siklo ta bai igual ku skol? Sí, sí. Kimen ora tin skol nos tin nos tin owansa eigenlijk tambe ta kore huntu ku skol i nos tin e huiswerkbegeleiding tambe. Awor ki nan ta vakansi kimen nos ta sera pa un periodo di vakansi awor ki nan. Den tur aktividat tin reto. Tin kiko ta e retonan ku ta bo ta topa kuné bo ta bisa wou mi mester pone mas atenshon? Ya, e e muchanan manera ku a kaba di menshoná muchanan ta hopi riba nan tablet, hopi riba riba internet, wak televishon hopi. Anto ora yega na e parti di huiswerk nan ta mane e esaki nos no kier òf anto kinan nos ta ègt strès. Nos tin un programa ke mi no ta mane ku e muchanan ta yega akinan anto nan ta bai hunga, pasobra tin un speeltuin einan pa nan hunga, pero nan no mag di sali, tanten ku nan no kaba na huiswerk. I si nan kaba mes nos tin èkstra tarea pa duna nan i te kuator e ora ei si nan ta kla e ora ei nan mag di sali bai hunga. Bo tin bon storia di resultado despues di nan lèsnan na skol? Si. Awor kinan mes nos tin un averahe basta grandi. Si, mayoria. Mayoria, mayoria a bai over awor kinan. Bunita. Ya, danki na e ayuda ku nos a haña, atrobe nos a traha riba nan parti akadémiko, pero tambe riba nan parti personal, ku ta bai man den man ku esei i huntu asina i nada nos ta logra ku e muchanan por logra. Hopi bon. Komo último pregunta, nos ta bai bèk serka Lila. E trabou ku bo tin komo parti sosial ta hopi importante den un komunidat, den un bario, den un pueblo. Hendenan ku abo ta tendé ku nan ta hendenan ku ta miembro di e fundashon òf Hendenan ku ta mester di un ayudo por yega serka bo. Sí, eigenlijk akinan mi ta guia e programa, dus e guia e fundashon diariamente, di djaluna pa djabièrnè, weekend tambe bo ta ya available. Pero e tur hende ku yega akinan ta haña di un manera, un forma of otro un yudansa. Nos tin e muchanan, nos tin proyektonan pa tur hende, tur ta wèlkòm, di Chikitu te ku grandi, pero no ta solamente miembro, pero kada persona ku pasa aki dilanti pa un ayuda òf otro ta Den e haña. tiki tempu aki, kiko ta un di e problemanan sosial ku mas abo ta topa kuné? Hende grandi ku ta nan so na kas. Hende grandi nan so. Muchanan tambe ku hopi problema familiar. Anto eseinan nos ta purba tambe na yuda pasobra atrobe e desaroyo dje mucha ta importante. I e nos nos grandinan tambe ta importante pa nan tin pa nan no ta isolá pa evitá ku bo sa e nan por pa asina nan por tin un mihó kalidat di bida. Eksakto. Sí. Wèl, mi kier a gradisí kada un, Denise i tambe abo Lila, masha masha danki pa kompartí un tiki esaki e tempu ta bai hopi lihe. Sí, ta bai lihe. Pero ta Hopi mas pa importante pa konta. nos por kombersá pasobra mas ki rato tin mas di nos invitadonan Ta sigui papia kada un ta touch back e mesun meta ku boso tin komo fundashon. Pabien ku e bunita trabou, pabien ku e bunita lugá, ora ku bo drenta paden bo ta sinti bo, ey, m'a yega Disney. Hopi bunita, no? Hopi bunita, hopi bunita traha. Great. Pabien ku e bunita trabou. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas, nos ta bai tene un tiki di nutrishon serka nos amigo i kolega Rene Wild. Adelante. Ma bisa mi ta cuminsa tur show mandando saludo pa Xiomara y Ivan y e crew di Telearuba paso sin nan e programa aki no ta posibel. Bon dia guys. Abo tambe na cas bon dia. Awe nos papia di hidden sugars, suku scondi. Cuanto bia mi clientenan of hendenan ta manda mi potret, Rene mi a cumpra esaki, low fat, low sugar, organic, diet, bla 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 bla. Great. Coy e producto. Olive oil. Bira wak patras, kiko tin aden? Hopi dje produktonan ku bosan ta kere ta healthy, no ta. Un ta pasó ku dilanti bisa bo low sugar, low fat, organic, free range, bla bla bla, e ta healthy. Bo tin di bai lesa e kontenido, bo tin di tuma bo tempu. E ta fásil. Dor di añanan di lesa kontenido mi sa fen mi kabes kaba kua ta produktonan ku mi ta kumpra tur ora. Ta tuma bo tiki tempu den e promé siman, dos simannan pa bo wak, pero si patras ta para akinan zero sugar, ok, zero sugar. Pero akinan ta para sucralose of fructose of kalkun di sukunan skondí enanan, even un tiki stevia of splenda of loke sea, ta nifiká ku e tin suku. E koki ta fásil. Si e ta smak bon, e tin suku den dje. Awor, e suku ei, esun skondí enanan ku ta esun kímiko, ta esun di mas pió ku ta eksistí. Alright? Dus, un bia mas, si e smak bon, e tin suku. Lesa e label, wak kiko e tin. Awor, pa bai un produkto ku no tin ni suku, ni suku skondí, ta bèrdat ta difísil. Ora e promé stap ta bira bèrdat stevia òf alulose, alulose. Poko a poko mas kompania ta kuminsá produkto ku alulose, pasobra ku alulose ta parse di ta even better ku stevia. I si bo no hañ'é mes, make sure ora ku ta un kos ku bo no ta tuma all the time, ok? Paso suku skondí ta un problema, shonnan. Un bia mas, nan wak dilanti, lesa e parti ei, sea konsiente di lokual bo ta hinka den bo kurpa, tuma bo tempu, konosé e produkto. Ami ta bai semper ku mi telefòn, si no tin nada pará ta pió, pasobra ora ei nan ta skonde algu. Mi ta bai sea mi ta bai e website di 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 sorry di salud ku yama PubMed, P-U-B, P-U-B, med, M-E-D, òf mi ta ChatGPT, anto mi ta wak. Mi ta pone kompania su nòmber, mi ta pone e produkto. Mi ta pone ingredients pa mi wak precies kiko ta tin aden. Bo no bisa mi ku mi ta ridikulo dor dor esei, pasobra ku ami a disidí di kuida mi kurpa. Paso pa mi ta ridikulo ora ku bo kumpra un ko pa loko sin sa e konsekuensianan. Paso ora bo bai e loka grandi pa bo bai pa buska bo 20 inch TV, ora si bo ke sa kon grandi ta, ki garantia e tin, kuantu kolor ta mustra, si e ta 4D o 3D o 2D. Bo ke sa di kon leu bo por sende televishon? Ora si bo hasi yen pregunta, por di ora di kumpra produkto, bo djis wak low sugar pa tira den bo garoshi. Sin sa esei. Fout. Tuma bo tempu sobra bo ta loke bo ta kome. Danki un bia mas i nos ta hei otro siman atrobe. E nos ta bek akinan awe for di Centro Fundacion Centro Famia Piedra Plat Caminda pa nos un honor di ta akinan cu un edicion special durante temporada di vakantie pa nos mustra tur famia Ku akinan na Piedra Plat tin sina hopi ku e hasi. Anto un kara konosí, un di esnan ku a kuminsá ku nos mas di dieseis aña pasá, kual tabata un di e kara na e front line di nos mainta awe ta ku nos, Farita Luidens in the house! Anto tambe nos tin un kara bunita di señora Christina ku aki rato ta bai splika nos kiko tur e ta hasi akinan i mas ainda pa nos adultonan mayor. Pero nos tin un chikitin tambe ku aki rato Farita ta konta Ku e ta eigenlijk esun ku ta bai sigui e pasonan di Farita. Farita Mara, felis dia! Bon dia Xiomara, wow mi ta haya kippenvel, mi ta sinta mi ta kòrda recordar es vivir. Di bèrdat Fari, kontento ku bo ta ku nos awe Fari? Sigur ku si, i kontento di ta hasiendo loke mi ta hasiendo awor aki, pasobra mi ta kòrda na kuminsamentu ora ku mi a wòrdu yamá ku nos por haya e lugá aki pa e adulto mayor ku ami ta bisa e temponan ya di mi mama, ku mi ta ta hiba mi mama den e club. Anto mi ta bisa, Hui, wak kuantu bieuchi tin ki den mi mama. Pero mi ta talag'é i bai. Mi ta bisa, Ami ke sa mi mes ora mi bira e edat ei. Awor aki, kidó bo yama mi bieuchi? Adulto mayor. Nada, nada, bieu ta kaminda. Bo komprendé? Anto ora mi di, No, ora mi tin di sigui e stapnan ei. Wèl, Adrian ku Lila, pasobra Lila ora ku mi a wak e promé biaha e ta ta manera manera serio, no? Pero bo sa ken ta dushi hende ta Lila. Pa bo por traha kuné, fantástiko. Adrian, mi no por keha, p'esei mi a bisa mi ta habri mi mi kurason mes pa e lugá aki, pasobra e ta asina bunita hinká den otro, e apresio ku bo ta haya pa loke bo ta hasiendo. Nos a disidí ora di bin ku e sesenta plus akinanan, ku ehersisio, lezing, presentashon, informashon, dus tur kos e adulto mayor ta haya, kual ta bon pa nan pasobra si mi por bisa bo un kuenta, un anekdota chikito ku un di nan un dia el a bisa ka mi, anto el a kuminsá yora, el a brasa mi, e di Farita, bo sa ku ni mi famia ta take care di mi manera bosonan, oh mi homu ta yena mi di pa mi tin un motibo Dus mi mester sigui ku e koki. Dus esei ta un di e konan ku mi ta. Un propósito, no? Sí, Manera mi ta bisa tur korekto, hende tin un korekto, propósito den sí, bida. sí, sí. I esei ta di bo fari i bo ta bon den dje, di di e chikitonan ku bo ta siña bai atrobe na e adultonan mayor. Mi ta asina kontento pasobra ki rato nos ta bai wak presentashon di un Sí, di chikitin Lia, tambe. Pasobra Lia. bo ta duna e les di aktuashon. Sí, bo Esei bo mes ta, abo ta Adrian, fantástiko den esei. ora ora el a tende, ah, Farita, laga mi wak kiko mami por haña di dje. Nos a ta na henká mi awor den teatro. Nos awor mi ta dunando lès i mi ta bisa bo, e ta fantástiko pasobra mi por saka di e muchanan ku ta henter dia den e tablet, pasobra ora bo pone nan bo dilanti ku aktuashon, bo no bo no ta saka nada, pero despues ku bo ta pone nan hasi sierto mímika bo ta bisa wèl e mucha kinan nan tine, mester purba kita e tablet ei un tiki. Manera esun kinan ta un artistika. Aha. Dus mi tin E tin un grupo. cara Sí. pícara, Awor ma tin nos ta djis bo bisa, ta bai wak. hmm. E ta, dus mi ta duna pa mucha i pa hende grandi. Hende grandinan tambe ta sublime. Anto nos ta bai tin un actuacion fin di aña, dus e ora bo ta train nan, pero despues e ora bo tin un Pero stuk cu nos ta fin di aña skibi. ta pa muchanan? Bo ta bai tin un. No, pa mucha i hende grandi. Aha. Dus tur hen, tur dos. Nos ta hinca nan tur dos hunto. Den obra. I p'esei nos tin Cristina, pasobra e ta duna e baile, anto da e tambe ta bai Korporá su mes den e obra. Bo ta binse ka mi bek december. Kòrda. Sigur ku si. Ta markele no, ami ta lubidá. Sigur ku si, no stay. Cristina, felis mainta kò bai Cristina? Bon dia, bon dia tur hende, bon dia Xiomara, hopi tempo sin wak otro, Sí, pero hombro contento di Cristina, wak mi bo. tambe. E ora bisa mi Cristina yega, mi di una Cristina tambe, di Aha, busk'é. dale. No, di buska bo. No, no, mi ta un persona hopi bendiciona, cu hopi trabou, anto bo semper bo ta purba pone tur cos den orden, pero tin Cosnan chikito na ultimo momento, pero importante ta cu mi a yega na tempo. Anto Cristina, Dies bo ta. secondo prome. Claro, y bo ta duna les abo tambe kinana, no? Sí, correcto. Mi experiencia cu adulto mayor a cuminsa cinco aña pasa. E ora, manera Farita a bisa, ora mi a cuminsa cu nan mi a sinti, ok, esaki tabata mi proposito. Paso e nan ta na mi bida, nan ta na mi motivo pa un mehoracion pa nan bida, anto mi mi ta wak impacto ke tur mi training, tur mi actividadnan tin riba dje, mi ta bisa wow, esaki tabata mi proposito di bida, anto mi ta bisa ok, mi kier ora mi ta grandi mi kier un Cristina den mi bida. Claro cu si. Sí, claro, e ora mi ta bisa wow, paso e calidad di bida cu nos ta duna na adulto mayor E ta hopi importante. Pasobra manera Farid a bisa, e ta un comunidad cu nan ta lubida, no? E yunan, famianan ta lubida di nan y nan ta keda un banda poco poco y e ta hopi tristo. Pero nos proposito como grupo, pasobra nos tin varios grupo na Aruba, mi tin varios grupo, e ora ta pa nos mehora nan calidad di bida y mi ta sigur nos ta haciendo un bon trabou. Anto señora Lila ta sinta bani bo? Sí, correcto. Señora Lila tambe ta. E ta un di adulto mayor. E no pasa así, no? E pasa un tiner. No, señora Lila ta ta Y yong hopi yong. contento ta den e grupo. Señora Lila tambe ta parti Deus ta haci parti di baile? No, esaki ta Anastasia. Anastasia, ah, ok. Sí, sí, mi tambe Sí, ta sí, den sí. e e grupo di baile. So, nos tin un un, como bisa, les mainta djamars cu djaweps, pero tambe el a forma un grupo pa nos haci un Un show december, anto e ora mi tambe ta den djel y e ta hopi mi ta contento pasobra mi ta gusta. Señora Anastasia tambe ta bai ta parti di e show? Sí. Sí, mi tambe ta bai ta parti. Actuacion y baile, tur dos. Señora Anastasia ta haci tur dos? Sí. Tur dos. Wow! E ta seca mi, Mi ta try, mi mi ta try. Y esey ta bunita, no? Ora cu bo ta hinca tur locual cu ta E e parti kinanan di actuacion, baile, e e no ta facil, pero e ta posibel, pero bo tin cu traina y bo tin cu prepara nan. Awo si mi mas sa kico ta bay ta e tema di e show akinan. Nos mas sa un tiki di esey, Farida? Sí, e tema ta eigenlijk kico. Centro Famia Piedra Plat ta ofreciendo na e pueblo di Aruba, dus en combinacion cu bo ta bay haya nos ta bay tableaus cu mi ta pone, anto a via di e tableau ta bin resulta algo special cu tin eigenlijk un un robo chikito cu ta wordo haci cual despues ta saca afo kico el a coy, anto kico e cosa ey ta trece. Esei mi no por bisa bo mas. Ay no, ami semper ke No, no, purba no, no, pero no, no, no Farita ta mas. duro pa mi saca algo Sí, for dje. aha. Fari, nos por laga nos artista, Sí, Shining Star, sí, duna nos un presentacion sí. rato? E ta bay duna un presentacion di un mucha cu ta gusta baila, pero e tin un handicapped. Ante ora den su handicapped e ta drenta den cierto stagesnan cu E tin tur kos, e tin yoramentu, gritamentu, nerviosidat, felis. Anto esei ta presentá den un, bueno, algo chikitu. Ku tambe ta den e stuk. Kon yama nos prinseskenan? Lia. Lia? Lia. Lia. Lia tin mester di e microfono, Lia? No. Si? No? E ta hasi sin microfono? Si, e ta bai papia duro, no? Bai papia Si, duro. Lia? A Lia mester balia, dus e no por Awel, tin Lia, microfono. esaki ta bo escenario. Kusa djaya, bin paki. Aha. Ok? Dal bai, Lia. Kora bon, no? Wak, wak, unda bo tene wak? Ok, ok, balia no. Dal, go for it. Bisa bosonan bai. Mi tin forsa. Cuidou. Esei ta parti di loke nos ta bai wak den obra. Si, pasobra e tablou ta representa tambe e parti di actuacion, na unda e juffrouw ta dunando les di actuacion, anto e ta un di nan cuminsa ta haya les. Bo ta hacié bon, Lia? Wow, bo ta duna mi les? Si no? Ok. Bo sa caba cu seca Farita ta the best of the best bo ta saca di cada persona. Si, y bo sa pasobra segun nan talento, nan tin e talento pero pa saké. Mester shine nan. Correcto. Anto Cristina, hopi danki abo tambe pa awe ta parti di e team bunito kinan di Centro Famia Piraplat. Mi ta hopi proud di cada un di bosonan, señora Anastasia tambe. Ami ta pendiente pa sa bera. December ami no ta pera show di nada di Fari. Mi ke bai wak kiko boso tur ta hasi y kiko tur ta mi ta bisa atrobe e mensahe pasobra semper ora Fari ta traha un di e obranan ke tin un mensahe den dje. Korekto Mi si. sa ku bo tin un mensahe den dje. Tin un mensahe. Ya. Oke no ke bisa mi pero oke. No e mensahe pa mi e tin di haber ku huntu pasobra nos tur huntu ta bai selebrá y mi kier aprobecha Di biaha pa duna Adrian y Lila danki pa nan confia riba nos tambe, no? Pasobra no lubida, nan mester confia cu nos ta haciendo algo bon. Y, y, y e satisfaccion cu nos tin ora cu nos hacié, cu nan ta bin, graba, pone, e ta, nos, nos ta echt, echt, mi ta bisa bo, un famia. Esei ta bunita. Ya. Cristina, tambe nos por follow bo riba e plataformanan di mesun Centro di Famia Piedra Plat? Correcto. Des kinan nan por wak e orarionan cu bo ta duna bo lesan? Exacto. Si, e ora nos tin les riba djamars y riba djaweps, e dies or di mainta. Esaki ta un les especial pa hendenan 60 plus den bario. Nos tin varios grupo den Aruba caba, pero esaki ta nos grupo. Y tocante e show tambe, e nos lema o nos objetivo semper tabata mi ta un extranhero. Anto semper mi a bisa why not nos no por ta uní ya en bes di trece discriminacion dilanti union. Anto esey ta un di locual a Encurasha mi pa mi traha un show pa nos mustra Aruba cu en berdad nos por ta de diferente parti di mundo, pero nos tur ta stima Aruba y nos tur tin respet pa cultura y. i pa e hendenan. E aseptashon i atrobe e e parti bunita ta ku nos tur ta biba riba un pida baranka. E ta chikito pero e ta di nos tur i tur ku bini di uno ku bo bini pero bo ta stima e luga aki esei ta hasi nos uno e ora. Danki Fari, danki kada un di bosonan. Mi lo ta pendiente pasobra december bo sa kaba mi ta bai laga Fari ta bin mas biaha den nos mainta Na kaminda pa nos bai wak e obra kinan. Sigui hasi e bon trabou. Danki. Masha danki. Danki na bos kada un di bosonan. Lia, bo ta fantástiko, ok? Sigui asina, dushi. Pa ora aki, e bon konsèho aki rato nos ta bek akinan na Fundashon Sentro Famia Piedra Plat. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! I nos ta bek pa asina ki nos ta kontinuá ku nos siguiente. Ainda mi kurason ta bati di e jovencita ku a dal un grito i nan spanta tur hende. Mi keda aki saka un emoshon tremendo. Hopi bunita. Sigur nos ta pendiente di e obra aki ku nos lo bai mira despues. Pa mi ta un honor di kombersá, manera ku nos a bisa for di kuminsamentu di e programa, akinan na Sentro di Famia Pira Plat tin sina tantu aktividat ku nan ta dediká na hóben i adulto i adultonan mayor. I un di nan ku ta hopi importante den nos bida ta músika. Kaminda e nota ta bira algo despues historia pa bo konta di dje kon bo a siña toka i awe bo ta dominá un instrumento. Pa mi ta un plaser di por kombersá awe meinta ku mi bròder aki, Anderson, ku un kara konosí serka nos na televishon, pasobra nan hopi bia nos a invit'é ke ta kompañá un ke otro artista riba su kitara, pero pa nos ta un plaser di kombersá i sorpresa pa mi tabata ku mi a bin top'é akinan hasiendo su su obra di duna lès. Konta Anderson. Bon dia, bon dia. Hopi bon, nos t'ei, nos t'ei. Anderson ta un hende masha, bo ta hopi suave. Konta, pa nos ta un plaser kombersá ku bo. Kontami un tiki di bo storia hasiendo o dunando nos hóbennan, nos hendenan, tur ku kier siña algu di instrumento, músika, kanta, bo ta dunando lès akinan. Korektamente, wèl, nos a bin lantando un proyekto di duna les na Fundashon Sentro Famia Piedra Plat, mas òf ménos for di 2018, 2019. Caminda nos por integra yu, mayornan, welo, tanchi, omo, pa haña les di music, pa nan siña musica y bira mas creativo, cual ta nos lema como Cas di Musica. Pasobra ami ta haña cu Aruba caba tin hopi creatividad, e ta hopi musical. E ta ora m'a yega Aruba sorpresa mi cu tin asina composicionnan di meneer Padu del Caribe of Rufo Inocencio Wever of Hubert Bowie. Tambe ultimamente cu nos a bin tocando cu e docente di canto obranan di Toti Arends. Sí, hopi bunita nan, kantikanan hopi bunita i obviamente e komposishonnan di esnan mas hóben, di awendia mas moderno. I ta haña Aruba ta pusha basta pa kreatividat di muzik. Dus pakiko no integrá? Integrá den esaki. Aha, integrá e mucha mayornan i hende mas grandi ku kier siña muzik. Bo sa ta net e momento pa mi hasi bo e pregunta aki pasobra ku domina un instrumento ta dushi. Nos tur kier of hopi di nos manera ku bo a bisa ta bin di famianan ku sa sta un tiki musikal anto bo tine den bo. Pero mi tin ku siña kon pa hasié of mi ta siña di mi welo of mi ta siña di mi tanta asina nos ta progresá den musika. Pero si mi no ta bini di un famia ku ta no ta musikal, pero mi tin gana di toka musika, mi tin gana di siña, hopi biaha ora yega serka bo e ta sinti bo, bo sa, un tiki intimidá, kon mi ta bai hasi esaki i mi kita e miedu ei? Mi pregunta na bo ta bira e ora ei, kon abo ta yuda e persona haña e konfiansa den su mes ku e por hasi e trabou? Si mi a haña situashon i nan algun biaha nos A haña alumno di 88 aña. 88? Si, tocando cuarta. Wow. Mi mes a experiencia un alumno di 60 aña cu kier a cuminsa toca guitarra for di scratch, nada, no sa nada, nada, nada. Pero mi a bisa e persona aki, ora nos tabata mucha, Nos a siña papia djis purbando, papiando. No sin miedo, sin wori, hasi fout of ya. Manera tambe m'a siña papiamento. Korekto, korekto, ya. M'a siña papiamento purbando, purbando un i otro biaha i ainda awendia mi ta sigui siña papiamento mes. Anto asina Nos por siña un instrument djis purba purba. Ayera mes m'a topa un mucha ku el a bin na un di nos kampamentu musikal i el a bisa mi, Oh, meneer, mi tin gana di sigui toka pero ya mi no ta lesa, mi no ta skirbi muzik. No wori, sigui toka, sigui purba loke bo tin, loke bo ta sinti, sigui, sigui, sigui purba pasobra mas bo ta eksperensiá bo instrument, Ta mas fásil pa bo sigui toka i sigui siña riba dje. Kon bo ta yuda un persona eskohé e instrumento ku ta kuadra kuné? Pasobra hopi biaha bo ta pensa, ma bo sa mi gusta toka piano, pero piano no ta gusta mi. Pasobra piano no tabata loke ku en prinsipio ta mi arte. Sin ku mi sa, a resultá mi arte ta kitara. Oke, kon abo ta hasi ora pa yuda E hoben of e mucha of e adulto escoge e instrumento cu ta bay p'e? Wel, en algun caso di algun mucha mi ta mira cu nan ta mane bati. Bo ta mira? Si, ya, ok. Anto nos docente di drums ta mane evalu'e, haci un audicion chikito y e ta, ok, en berdad si, e ta pa drums. Tin otronan ku ban bisa tin biaha su mayor kier pa e toka drums, nos ta hib'el dilanti drums i asina ku nan ta skucha manera e zonido di e drums, di un di e partinan di e drums, nan ta spanta. Nan ta ah no esaki no ban purba piano anto nan ta gusta e soft sonido asina i asina. Aunke. Nos tur ta rítmiko i mester ta rítmiko i melódiko tambe. Pero ta algun ku ta gusta mane ta mas fásil algun instrument ku otro. Tin ban bisa muchanan ku nan ta insistí ku no mi kier drums pero tin biaha por ta nan ta kost'e mas e moveshon ke eseinan i mester sigui purba. No ke men ku no por, si por. Tur hende por. Bo tin storianan bunita ku bo ke kompartí un rato asina aki ku pa logra transformá un persona ku awe e ta pará riba su mes pa duna presentashon? Ok, wèl, Asina for di mi kabes mes. Tin, si, tin algun di nan ku nos ta push'el pa nan siña riba su mes òf nan por kontinuá riba su mes. Den mi kaso mi ta purba di siña pa no dependé di mi, pa nan por Dal bai toca, purba toca cu un grupo, un banda asina. Tin algun drummer, algun bajista cu. Bo mira cu nan ta progresando den e space. Si, enton Claro, bo ta mester sinti un tiki orguyoso naturalmente. Un hoben por, con nan por, mayornan por bin les cerca bo? Kico nan tin cu haci? Well, actually nan por acerca na nos fundacion. Fundacion? Si, den oficina nos por tuma nan number y nos por contacta cu e persona tambe, nan por contacta nos WhatsApp. Anto nos por inclui den nos Let's Act programa tambe cu ta algo económico social ta basta accesibel pa nos comunidad. Pa nos comunidad, claro, mester tene cuenta. Anto nos ta haci lesnan den grupo, no grupo grandi, por lo menos di musica nos ta purba grupo di dos, tres mucha of tres persona, dos persona pa les. Anto si nan ta acerca na nos oficina of WhatsApp Nos number di WhatsApp di fundashon. Ok. Bo tin e number pa e kabes? 699 55 42. 45. 45, ok. No broa hende. 699 5545. Eso. Hopi bon, Anderson. Ki dia nos ta wak bo bek serka nos na televishon? Pronto, no? Sí. Ma topa bo toko entre un un fiesta. Hopi, hopi great. Anderson, hopi danki pa comparti un rato cu nos. Si mi ultimo pregunta na bo, si mi por, si bo por describi den un solo palabra e conexion cu tin entre musica y creatividad, kico lo bo bisa mi? Oh, wow, un palabra. Pas. Pas? Sí. E ta, wow, no sa, ora mi ta toca, ta mane desconecta mi. Bo ta desconecta Sí, of por ta, no desconecta mi, pero por ta conecta cu mi mes, cu e mundo cu rond di mi, anto ta trece mi un alegria, un algo diferente cu por ta descriptibel, pero. E ta laga mi sinti bon, dus pas. Importante. Hopi bunito. Dus Señor ei mi por bisa bo palabra ke men bo pas interno. Correcto. Tremendo. Ey, laga nos duna na nos amigo aki un fuerte aplauso pa su presentacion claro. Bo ta dificil pa haña Anderson conversa pasobra e ta musical. Pero pa e conversa e ta dura un tiki. Pero mi ta comprende e barera idioma cu ta rekone. Ta hasi e diferencia. Mi ta probando, mi ta probando. Anderson, hopi, hopi danki. Danki. Ok, Danki na sigui ki boso. bonito trabou, ku Dios ta sigui ilumina bo pa siña nos hobennan. Ok, hopi danki. Nos ta continua ku mucho mas, nos ta bai den un pausa kortiko i nos ta bek ku bo ku mas for di Centro di Famia Piedra Plat. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un sentenio ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Y awe mainta manera boso nan sa nos tin edicion special awe den e pueblo di Piedra Plat. Esaki ta e lugar unda cu e lombrishi di Andrew nos colega ta dera, ke men cu ta vrolijk ta manda kinan. Un cu e kens di otro famia ta vrolijk ta esuna burgemeester keda. Pero saludos pa mi colega tambe y famia vrolijk. E banda mes nan ta cerca di nos pero manera boso nan sa akinan na fundacion di Centro di Famia Piedra Plat ta un fundacion hopi bunita, lanta cu un vision, cu un proposito, cu meta su tras hopi bunita y Bario Unico, esnan di Bario Unico tambe ta parti, nan ta partnersnan tambe kinan na Centro di Famia Piedra Plat cu nos hopi contento cu nan tambe ta duna nan aporte, nan conocemento na esnan cu ta bin akinan na nos muchanan bay te na adultonan mayor cu mi ta asina contento di tin bosonan tambe hunto cu nos den cas awe. Feliz mainta! Felis mainta, danki pa tin nos kinanan. Felis mainta tambe na tur nos deliventenan. Kontami un poko di boso meta komo Bario Úniko. Sí, nos meta ta pa elevá nos barionan di Aruba dor di reaktivá sentro di barionan, hasi nan sostenibel i duradero. Entonces nos ta hasi esaki den diferente forma, training, coaching, konektá nan ku diferente fondonan lokal i internashonal i tambe ku partnersnan pa make pa nan logra hasi nan metanan, dus ofresé aktividatnan na nos komunidat pa nan por desaroyá. I esaki ta algo hopi importante, no? Ku bo por elevá e konosementu di esnan ku ta duna diferente tipo di presentashon, workshopsnan, pero tam komo tambe e direktiva, no? I esei mi ta kere bosonan ta hasiele tambe akinan di hopi rato kaba. Sí, korekto. Mi nòmber ta Inky Geerman, mi ta un program officer. Anto ami ku mi otro kolega ku no ta ei awe, nos ta esunnan ku ta coach, guia un, ya, één op één, pero tambe nos ta duna training. Dus di diferente forma nos ta kapasitá e sentronan ku konosementu, abilidatnan pa, ya, yega na diferente aktividat i programa. Esei ta hopi importante, no? Pasobra pa pa bo tin un konosementu amplio riba loke bo ta bai duna e esnan ku ta bin bishitá e sentro, bo mester ta eigenlijk qualified pa esaki. Anto esei bosonan ta hasiendo ku kada uno di esnan ku ta parti di e sentro. Korekto. Nos ta kapasitá programmaleiders, e bestuur, pero tambe Gianni ta hasi hunto ku universidat neighborhood analysis. Esei ta pa wak e nesesidat di e bario, dus diferente forma nos ta hasiendo esaki. I kada un ta diferente, no? Kada un un bario ta diferente, korekto? Korekto, dus tur hende ora nan skucha di un isla nan ta bisa, ah, tur kos ta mesun kon. Mi di, no, no, kada bario tin tin su personalidat, tin su identidat, p'esei ta hopi importante pa nos hasi sondeo den kada bario pa nos por tende kiko ta e nesesidat, kiko ta e identidat di e bario, anto asina e sentro di bario por ahusta nan programa a base di esaki. Esei ta hopi importante, no? Trahando den nos bario e produccionnan di Telearuba kinan, nos a bin haisa tambe, no e storia primario di cada districto cu nos yama nan barionan, pero nos a haisa tambe cu cada un tin su hende icono, tin su forma, tin su cuminda, tin su tradicion, cada un ta diferente. Correcto. Si, dus por ehempel, bo tin cu cuminsa caba na e e contin dus e comunidad mes, por ehempel tin hopi vergrijzing na pariba, na Savaneta cu San Nicolas, dus bo tin cu enfoca un poco mas riba 60 plus, por ehempel na Noord tin hopi mas mucha y na Santa Cruz tambe ta un barrio cu ta creciendo, cu ta poco poco desaroyando, dus bo tin cu tene cuenta cu esey, pero tambe Santa Cruz ta un ta un barrio cu ta hopi Den crioyo anto mientras Piedra Plat ta un comunidad cu tambe ta poco poco creciendo, cu tin otro tipo, cu ta hopi den nan arte y cultura. Dus esei ta e cu bo tin cu tene cuenta na na dje pa bo crea bo programanan. Como partners di di Centro di Famia Piedra Plat, kico bosonan a wak cu ta sobresali kinanan, dus di Piedra Plat? Wel, e nan ta un di e best practice. Nan tin un bestuur hopi fuerte. Nan tin eigenlijk hende di diferente invalshoek, anto e ora ei ta hasi un bestuur hopi fuerte, pero e programmaleider tambe el a bin, anto ya caba nan ta tin un structura crea, nan ta tin e after school program unda tin hopi hoben ta atende, ya caba nan ta tin e cas di musica, anto awoki bou di Let's Act un fondo di sede pa arte y cultura a expande. Pero tambe nan tin Oansa Club, dus nan ta nan tin un structura hopi fuerte kinan y bo ta wak e pasion den e e bestuur, pero e programmaleider nobo tambe. Y vooral el a trece e aspecto social unda e ta pone enfasis riba e parti social, emocional di e hobennan. Dus mi ta wak e un di e centronan un best practice eigenlijk, un voorbeeld. E ta un, juist, mi kier a bisa cu nan ta un ehempel e ora con e mester ta. Kon e mester funshoná i i kiko ta e meta su tras tambe pa e no solamente ta fungi pa ful famia pero pa e nesesidat di e distrikto di e bario. Korekto, si. Mane bo ta wak e e nan tin un programa hopi diverso, nan a wak ku tin e nesesidat bou di e zestig plusser unda pa reuní, e tin un lugá di enkuentro. Banda di Kibrahacha, anto era kina hasi nan organisa esei tambe. Dus bo ta wak ku nan ta purba yega tur grupo di enfoke den nan bario, anto bin ku programanan destina pa nan. Dus definitely bo ta wak e e nan ta un ku ta sobresaliendo. Fantástiko. Esaki bo ta hasi pa otro, por ehèmpel, sentro di barionan tambe? Ku bosonan ta coach guia nan òf atrobe mester tin sierto rekisito pa bosonan por duna por ehèmpel e sosten komo partners den Sentro di Bario? No, nos tin un partnership ku dies otro sentro di barionan, esun ku a wòrdu rekonosí ofisialmente komo sentro di bario, dus nos tin e partnership desde nos a kuminsá na binti binti tres i nos a duna nan coaching i training tambe, dus e coach p'e kada manera bo bisa kada bar diferente, esaki men kada sentro di bario diferente, dus nan kada un tin nan propio nesesidat, nan propio meta, dus nos ta tailor nos coaching na nan nesesidat. I esaki ta bayendo bon? Bo sta wak ku bo ta yegando pasobra wak hopi tempu manera ku Mabin ta bisa kaba for di djaluna ku nos ta ta na Sentro di Bario por ehèmpel Dakota nos ta wak ku Sentro di Barionan a kai hopi despues di pandemia bo ta wak ku nan a boli lanta kabes bèk danki Dios pasobra einan mi kier a bai ku hopi Sentro di Barionan nan ròl den komunidat ta hopi importante i mi ta kontento ku nan ta aktivo bèk i by the way ku nan ta haya supòrt di bosonan por sierto. Korekto, dus nos a mira tambe, nos tambe a mira e trend ei despues di covid, nan a bira inaktivo, pero desde ku nos a kuminsá e partnership i tambe e programa lei ta un un component hopi importante di e center, dus tin un hende semper tur dia ku t'ei por run e programa, por tuma kontak ku diferente instancianan ku por ofrece nan servisio of aktividat den Sentro di Bar, anto esei ta hasi el ku e ta kresiendo, dus poko poko e ta kresiendo bèk ku e fluho di hendenan tambe. Tur mayoria Sentro di Bario tur dia tin un fluho di hende ta drenta sali ku por ta aki dies aña pasá no ta tin esei. Dus nos ta mira esei tambe, dus nos ta mira ku duna e coach e programmaleider i tambe e fondo pa nan por hasi esaki ta un impakto hopi grandi ku nos ta mira. I e ta nesesario, no? Bo sta wak e ta un nesesidat, no? Si, si, si. Si, dus nos ta mira ku hopi di Sentro di Bario ta ta seta ta falta ku nan mester fondo pa nan por realisa nan aktividatnan. So hopi bia bo ta focus riba e mantenshon di e gebou pero Bo mester tin contenido den dje y esey tambe nos a mira cu nos fundersnan local y internacional. Esey a logra cu Centro Familia y otro Centro di Barrio para haci mas actividadnan di musica, arte, cultura cu ta algo hopi di nos muchanan y hobennan ta interesá. Y esey ta yuda nan tambe cu ora nan bay busca por ehemplo fondonan of yudansanan den exterior cu nan tin un bon programa hinca den otro, nan por haya mas facil, mas lihe subsidionan. Pasobra si bo no tin un struktura i bo no tin e hendenan qualify, atrobe kalifiká, den e fundashon, den e organisashon, bo bo no lo yega leu tampoko pa e parti fondo. No, i esei ta un gran parti di nos coaching i nos training services ku nos ta siña nan kon pa krea struktura. Por ehèmpel, aña pasá nos a hasi un Training riba business plan, pa yuda nan crea un business plan pa nan centro di bario, pa si in case nan busca sponsor, fondo local of internacional, ya caba nan tin nan vision, mision, nan metanan, obhetivonan, con ta bay logra esaki, ya nan sa nan valkuilennan. Pues esey ta loke hopi investors of funders nan ta mira den esaki prome cu nan bisa ok, nos ta yuda boso. Y esey nos ta mira ta yuda y tambe sa siña nan ora bo haci bo actividad ta bon pa evalua pa wak con bo por haci miho, pues esey tambe ta algo cu hopi hende, si corecto e resultado. E idea ta cu bosonan ta keda continuamente activo, dus cu yudando e centro di bario, manera akinan tambe e centro di famia, no cu ta algo eenmalig, pero continuamente nan ta bou di boso guia? Si, corecto, manera Gianni a menciona, si e ta tailored na e centro, mirando nan necesidad ta diferente, mane un centro famia ya caba ta hopi adelanta, anto e ora ey nos ta intensifica e coaching cu otro centro cu por ta mester mas sosten. Dus e ora nos ta haci a base di e necesidad y unda nos ta wak tambe e e eigenlijk falta, unda nan mester e sosten, nos ta haci'e cu e centro di barionan, nos ta casi tur siman nos ta spreek af cu nan, nos ta sinta cu nan, nos ta duna e trainingnan tambe un bia pa aña a base di locual nos ta wak unda mester den e centronan, e mayoria, anto era asina nos ta, e ta continuamente. Y esaki boso ta wak un bon resultado di dje? Si. Di tur di nan, boso ta wak esaki ta, por ehempel, por fungi como un di e modelonan cu boso por usa pa e otronan, pero atrobe e nan boso ke yega cu tur senti bario. Corecto, esey ta locual nos deseo ta pa e nos, ya ban bisa nos minimalisa e gapsnan entre e centronan, mirando awoki no ta tur ta na e mesun nivel, pero esey ta e idea tambe cu e ora ey bo ta wak unda nan necesidad ta, unda e eigenlijk, como ta bisa, unda nan mester e sosten di Bario Unico, anto eynan bo ta yuda nan, bo ta ban pone recluta nieuwe bestuurledennan of bo ta busca un programmaleider eynanan. Dus e ta diferente eigenlijk, como ta bisa, e necesidadnan, pero e idea ta pa ora nos minimalisa e gap y trece nan na e mesun nivel. Y e centro di barionan ta habri pa esaki? Nan ta ok cu esaki? Nan ta ok pa haya guia? Nan ta open pa haya un, un, ami ta yama atrobe un coaching y, y boso ta dirigi nan den ki richting nan tin cu bay? Ya, mayoria si. E tambe e nos Nos a pone nos mes como un partner, nos no ta bin impone a nos sa miho, pero nos ta den conversacion, nos ta papia cu nan, nos ta eigenlijk purba motiva nan, pero niun momento nos a yega y bisa nos ideanan ta miho, impone, no, nos hopi biaha ta dialoga, anto asina ta yega eigenlijk na decisionnan, dus e e e ta bayendo bon na e momento aki. Mi ta sinti cu tin manera union si den centro y barionan, no? Mi ta wak ku nan ta traha hopi mas konektá, uní ku en bes di separá. I esei, esei ta algu bunito. Sí, korekto. E mi ta kere tambe bou di e programa di Bario Úniko, ora nan topa otro na training, bo ta wak e ora ei nan ta kompartí ku otro tips, nan ta kompartí ku otro storianan. Dus e, e, komo di sa testimonials di kon ta bayendo. Anto e ora bo ta wak esei ta unifiká nan tambe, e ora bo ta bera wak e union tin e moveshon ei awo den e sentronan. Claro, e no mester ta un competencia, sino mas bien e mester ta un union pasobra a di an tur tin e mesun meta, pa yuda famianan completo den cada districto y na un nivel atrobe halto, pero cu bo ta yuda famianan cu diferente necesidadnan cu tin den comunidad. Dus e nan mi ta haya hopi great cu bosonan ta partnersnan di nan y boso ta, mi ta mi ta kere cu e ta un fusion, no? Boso ta haci e fusion di nan idea y boso idea. Y con pa haci e miho? Pasobra at the end of the day tur hende kier e miho pa kada un senti bario. Sí, definitely. Y manera bo a bisa e ta un fusion no di ideanan. E no ta nos idea solamente pero ta hunto cu di nan nos ta traha anto era wak pa e bira eigenlijk algo pa tur e comunidad di e diferente barionan. Dus definitely e ta un. Fantastico. Mi ke felicita bosonan y cu ya pa mi ta bisa pa dos aña cu bosonan ta bezig boso a haci hopi. E union cu boso ta forma boy nan y con boso ta hisa nan nivel, con boso ta yuda nan, esaki ta amazing. Danki. Si nos ta haci nos best y nos ta contento cu nos ta mira e fruto di nos trabou hunto cu e Centro di Barionan, manera Inky ta menciona, e ta un samenwerking, dus nos tur ta comparti feedback, ideanan pa make it happen, pa nos yega na unda nos ke yega. Si haci esaki boso ta fantastico. Y nos mester di den cada cada bario nos mester di nos centro di barionan manera ki nan fundacion Centro Famia Piedra Plat. Hopi bon trabou bo sta haciendo. Keep doing it. Bo ta haciendo algo hopi bon. Danki. Pa awor aki señornan, papiando di cosnan bon, bo sa cu Seter tin diferente servicio cu nan ta ofrece full famia con por laga señornan. Hasta esnan cu ta bay biaha, hopi bes nan tin servicionan pa bo ta conecta cu bo famia unda cu bo bay rond mundo. Pero ban wak e servicionan cu Seter tin pa ofrece nos awe. Clientenan di Setar, manera boso ta wak, nos ta solo solo pafó pasobra awe nos ta boso di vakansi. Boso sa ku Setar tin paketenan di roaming? Dus, kiko ta roaming? Roaming ta paketenan ku por wòrdu kumprá di data, di minüt, i tambe sms pa ora di biaha. Dus, ke men ku bo ta yega un lugá di vakansi i bo ta konektá di biaha. Dus bosonan ke ban papia un tiki mas di vakansi, ban chèk si nos tin klientenan paden pa nos puntra nan si nan ta bai vakansi, pasobra ami si kier bai vakansi. Oh, nos haña nos promé kliente ku ta usa nos servisio di SSK. Bo konosé SSK kaba? Bon tardi. Bon tardi. Sorry, mi nòmber ta Esu, mi ta traha na Setar. Mi ta desea di aserká meneer pa puntra asina aki si meneer konosé nos servisio di roaming. No, eigenlijk no. Mi ta ta kere puntra, ta bayendo vakansi un kaminda awe kinan den zomer? Sí, toevallig mi ta bayendo Hulanda. Nos tin tres diferente roaming bundles nan pa Hulanda. Un ta data roaming bundle cual ta inclui data so, nos tin international roaming bundle cual ta inclui minuut, sms y tambe data, y nos tin Dutch Kingdom roaming cual ta specialisa pa islanan hermana y tambe Hulanda. Holo, sigur, esei ta un hopi bon. Sí, anto awe kinan nos tin un special ariba dje. Kumpra bo pakete di un gigabyte i risibí un èkstra. Kualkier pakete di roaming bo kumpra di un gigabyte bo ta risibí un èkstra. Nos haña di dos kliente. Bon tardi. Bon danki, mi nomber ta Esu, mi ta traha na Setar. Welcome to Setar. Ta mira nos Connection Center nobo. Yena cu greenery. Awo papiando di greenery, meneer ta bayendo vakantie zomer? Toevallig si. Unda nos ta bay? Canada. Awesome! Bo haci nos a scapa un tiki di calor di Aruba. Si ta mes. Well, ta ta conoce nos paketenan di data roaming pa Canada? No, mi no ta sa esaki. Setar tin roaming packages nan, dos di nan inclui cu ta available na Canada, un di nan ta data roaming, ta data so, anto un otro di nan cu ta international roaming cual ta inclui minuut, sms y tambe data. Tremendo. Y awo ki nan a si busca e pakete durante zomer, ta ricibi e pakete di un gigabyte ta ricibi double data. Skimen bo ta yega Canada, conecta di bia, anto on the go, pa asina aki discover Canada. Well, laga mi sende mi roaming di bia. Awo ki nan mes, nos ta bay na Niagara Falls? Si. Awesome. Manera ku bos por a kapta kaba, durante zomer Setar tin un special ariba nos roaming bundles nan. Buska kalkier di nos roaming bundles di un gigabyte, sea ta e data roaming bundle, e Dutch Kingdom roaming bundle of e international roaming bundle di un gigabyte y ricibi dobbel e data. Ke men bo ta cumpra uno y bo ta haya un gigabyte gratis. Nos special durante zomer ta riba e pakete di data roaming bundle di un gigabyte di shete dia na costo di sesenta florin. Esaki ta inclui destinacionnan manera Bonaire, Corsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Canada, Merca, Mexico, Colombia, Costa Rica, Peru, Austria, Alemania, Irlandia, Italia, Hulanda, Spaña, New Zealand, Turkia y tambe United Kingdom. Pa nos pakete di Dutch Kingdom nos tin e special riba e pakete di un gigabyte di shete dia na kosto di djesinku florin. Esaki ta inclui sesenta minuut pa yamadanan pa bai den exterior y tambe yamadanan entrante ta gratis. Tambe ta inclui trinta sms. Esakinan ta bai paisnan di Bonaire, Kòrsou, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius i Hulanda. I pa último nos pakete di International Roaming Bundle, esaki ta pa diferente paisnan kual ta inkluí un gigabyte di data, 30 minüt di incoming i outgoing calls i tambe 30 sms, válido pa shete dia na kosto di 65 florin. Paisnan inkluí den esaki ta Canada, Merka, Mexico, Colombia, Peru, Costa Rica, Irlandia, Italia, Austria, New Zealand, Hulanda, Alemania, Turkia y United Kingdom. Y nos ta bek pa nos continua cu e programa. Contento di tin bo hunto cu nos pasobra awe ta un dia cu nos ta ser reconoci cu diferente trabou cu ta tumando lugar akinan na Centro di Famia y naturalmente cu e un solo meta pa asina ki educa, entretene, mescos cu nos ta haci na television, pa asina ki nos tin un mihor comunidad y mihor sociedad. Pa nos un conversacion awe mainta m'a sera conoci cu un juffrouw cu a bini for di Lituania. Su nomber ta Deimante Baketite. Oh, thank you. Thank you. Nice to meet you. Welcome to the show. Thank you. En hunto cu ne mi tin Shahaira Rodulfo. Con ta bay Shahaira? Hopi bon, danki. Laga nos cuminsa cu Shahaira paso Shahaira ta responsabel cu e tin Deimante akinan for di Lituania con y pakico nos ta bay sera conoci esaki awo pasobra Shahaira ta traha cu CD Aruba y CD Aruba ta percurando pa pa un aña algun aña caba pa inyecta den nos centronan di famia centronan di bario Hopi actividadnan cu ta bini bek riba pia, naturalmente e parti mas importante ta e parti financiero, di cual Sede Aruba ta yudando den tur tereno y awo nos ta tene un rato dicon nos a ser conoci cu Shahaira y Daimante. Daimante. Si, ami ta Shahaira di Sede Aruba, anto Sede Aruba tin un parti cu yama ESC, cu ta European Solidarity Corps, anto kico nos ta haci? Nos ta Risibí boluntarionan for di Europa, manera Daimante awor aki, anto nan ta bin hasi trabou boluntario na diferente sede, sentro di bario, serka nos mes na sede, anto nos ta zòrg tambe pa nos hóbennan rubiano tambe bai Europa, anto hasi trabou voluntario, anto di e forma aki nan ta siña konosé otro kultura, siña un ful un otro mundu ta habrí pa nan, nos ta yama esaki informal learning, Siña di otro forma, otro abilidadnan cu locual cu nan ta haya dilanti klas. Kico a esaki a siña bosonan como organisacion y kico esaki a yuda nos hendenan aki na Aruba, e exito di e intercambio aki? Sí, wel, si mi wak por ehempel nos voluntarionan di Lituania, Macedonia, nos tin orgi di Spaña, nos tin full un grupo, nan ta trece nan energy, nan ta trece nan conocimiento akinan, anto nan ta inyecta Esaki i motivá i stimulá i pa nos hóbennan ku kier bai afó tambe siña di e forma aki, anto e ta yuda asina nos komunidat pasobra nan ta bin nos ta manera nos t-shirt ta biba bisa nos ta empower e hóbennan, dus nos ta empoderá nan ku mas skills. Bosa, djaluna nos tabata na sentro di Bario Dakota, mi a topa ku Freddy Tromp, ku ta tin henter un grupo grandi tambe, tambe ta kai bou di bosonan? En tambe di di Spaña, di di Alemania, di tur e hóbennan ku a bin boluntariamente Bin yuda. Si, nos tin esunnan di Spaña ta si ta kai bou di nos, dus pero tin mas organisashon tambe ku ta forma parti di European Solidarity Corps, unda ku nos ta traha hopi estrecho ku nan. Anto nos tin kuatro spañó aktualmente na Aruba ku ta dunando yudando den e summer campsnan speshalmente pa sentro di barionan. Ey, ta bon pa nos sa tambe pa nos mayornan, nos nos hóbennan di Aruba manera ku Shahaira bisa nos kaba, nan tambe ta bai. Afó bai siña esaki boluntariamente. Mi Por maki inscribí. Por cierto awor aki Bai nos haci tin nos mainta somewhere bani Lituania. Bo bo tin bo mester entre diesocho cu trinta aña si. Esey ta e caso? Mi ta kere cu si. Casi yega trinta no? Si, casi yega trinta. No, Laga nos. Si, mane por cierto awor aki nos tin cinco rubiano cu ta yudando na e Youth Olympics na Macedonia. Dus esey ta di nos organisacion, tin shete mas di otro organisacion, pero Wow, nos ta ke super honor. super proud di nan cu nan Hopi ta haciendo great. esaki. Laga nos ser un rato conoci cu Daimante. Daimante, good morning and welcome Good morning, to thank the you very show. much. This show called name is Nos Mainta, that means our morning. Perfect. Nice to have you. Tell me a little bit about yourself and the experience that you are bringing for us from Lithuania till here in Aruba. So firstly, thank you so much for Sahara, Nicole, and Lila that I'm here. I'm very grateful to be in Aruba, to be part of this wonderful experience. And I always loved working with the children. For me, it started in Greece. I worked in the kindergarten. Then I was in Shanghai teaching two boys English. Wow. And uh, then I traveled to Mallorca and I worked in Spain in the hotels. And then I got the call from Aruba and I was like, it's one in the lifetime opportunity. It's one in the Cannot lifetime. miss it. Did you ever So now I'm uh, here. was in your mind that you will come here in the Caribbean and to Aruba? I really wished. Wish. I You- wished, but never heard about even before, like the country of Aruba. Okay. So I was like, I had to Google it where it was. And I was like, wow, next to Caribbean Sea, such a mix of the languages, it's so beautiful. So I was like, I have to. I know when you leave this island, you will leave with various good memories, and we will be the best between all those other islands, lands that you visit. You are here for a purpose. Tell me about the purpose and why you're doing this here in this centro. So the purpose for me is to learn more about Aruba and to see what can I bring to the children, because they all come here in Pietro Plat from different backgrounds. And for me, my main goal is to make them feel safe and to express themselves and to give them the best that I can and to just become their friend and to spend time together and be this like safe environment that they can just have fun together. And for me, that's like the main goal, and that's why we're organizing the summer camps that will start next week. And we're very excited about it. It's this theme related to science, engineering, math. So it's lots of different activities, and we are very excited for the children to come. What can we expect from this summer camp that you're going to have in just close by, 2 weeks? Next week, no? Yes, It next starts week for next already. week. For 2 weeks, are you here with the summer camp? And all the camp is all concentrated on you. Definitely. Me and Maria, the other volunteer from Lithuania. And there's lots of interesting activities like a robotics school. We have art. We'll do the murals with the children. And we have a team building games. We do the experiments as a crazy scientist. So there's lots of wonderful like activities waiting. And I'm very excited to show it for the children. And I hope the children are very excited too. Wow, nice. Did you have experience already doing this with other children in Aruba or yet? Of not? This is your first experience. In Aruba, not, but we had created in Spain like different similar activities to it, and now I'm happy to share my experience in Aruba as well. And it's like a learning What about the opportunity as culture? well. What about the culture that you learning now? It is quite different and similar in a way because in Spain it's also like a lot of people speaking Spanish. So for me it's very nice also like learning papiamento. It's a very beautiful experience. And a lot of people here are dancing and they're very open, very friendly. When you drive, they always let you pass. So I'm saying like, it's wonderful. It's you can feel it's one happy island because people are very welcoming and very friendly. Even when you walk in the morning, everyone is saying hello. So it's beautiful. You don't, see, don't you don't get that in Lithuania where you live? No, We nobody hide, say we hide hello. from our neighbors. We're like, no, we don't see you. Seriously? Yeah. Wow. I would say I'm quite not like a regular Lithuanian. I'm more smiley. Usually we have more like a poker face. Lithuania more like cold, like it takes time for them to reach you. But when you travel, it opens you up. And I'm very excited also to learn more about Aruba, as I said. So it's very nice. It is. Will you come back in the future? I don't know if I will leave. Let's see. You don't want to leave? Yes, not yet, not yet. Shahaira, hopi nice. Thank you. Hopi you so nice. much. Loke bo ta hasi, nan ta hiba. I mi ta sigur nos hobennan, nos hendenan ku ta di Aruba, ku ta bai siña tambe, ta haya e feeling aki, wow, ta diferente. Si, korekto. Nan ta haya un eksperensia di kon Europa ta, kon e bida ta, einan, pasobra ku Diamante mes a bisa, anos ta toch hospitable, anto nos tin toch diferente forma. E tin ku nan tin ku ahustá un tiki. Anto pa e hobennan esaki por ta hasta un bon stap pa ku nan disidí di bai sigui studia. Ja, pa nan por get un tiki ya akustumbrá di kon e bida ta na Europa. Pero mi ta imaginá asina ku nos hobennan ku ta bayendo afó. Nan ta bai bisa, wow, Aruba ta dushi. Asina mes, pero Aruba ta dushi. P'esei mes, pesei hopi biaha ora ku bo ta akinan, bo ta normal, esaki ta normal pa nos. Pero ora ku bo ta bai afó, bo bai ku vakantie mes, bo ta nota ku hey, nos tin hopi kos spesial. Nos tin hopi kos Ku nos tin bon. ku apresiá un tiki mas. Korekto, si. Pero nan ta siña hopi tambe, nan ta siña kompartí, nan ta siña hopi di otro kultura, nan ta siña konosé nan mes, ku ta hopi importante, para riba nan mes un pia, handle ku plaka, esaki tambe ta pa esnan ku ta bin akinan, ora ku nan yega serka nos, tin full un programa tambe, ku nos yama esaki onboarding, ku nos ta dunando diferente workshop, kon pa bai om ku plaka, kon pa bai om ku kultura, team building, pasobra ku bo ta bai ku diferente kultura, ma mi a bisa awor aki aktualmente nos tin dos di Lituania, dos di Macedonia, dos di Spaña. all Europe, pero tur diferente cultura y bo tin Wow. cu get used to each other. Diamante, what goes through your mind just now listen to us, our conversation, and you are, okay, what are they talking about? But what goes through your mind? What goes through your mind? Well, right now, because I know the story, I kind of can understand because you're talking about the volunteers and how does it go. So I would say it's very interesting to learn to like listen to Papiamento, and it's also part of the culture, so it is very interesting. And for me, what it goes in my mind that again, I'm very grateful to be here. I just wanted a lifetime opportunity. When I came here, I didn't expect to be on Aruban television, and now. I'm so you never know what opportunities that life can bring. Yes. Wow, nice, nice, nice. nice. Yeah. Thank you once more time. Do you have a message? My message for the young people would be just to take all the opportunities because life is wonderful and it's full of it, and just enjoy life. Thank you so much to be here, and thank you for your great job that you're dedicated to our children. Thank you so much. Happy to be here. Thank you, Diamante. Shahaira, di nos parti tambe hopi danki pa loke boso ta haciendo, ta un effort hopi hopi grandi y mi ta, e exchange aki ta asina bunita pa duna nos hendenan tambe oportunidad siña otro cultura y nan ta haya experiencia aki tin nan ta bisa bo sa segun mi aki na Spaña, segun mi aki na Alemania, Si, si, mi si. ta mi ta mira futuro pa mi sigui, pero ta cosnan cu nos ta pasa den. Correcto, si. Bo tin un mensahe sigur. Si, no, mi kier invita e hobennan pa nan follow nos riba social media EU Hub Aruba. Anto nos tin varios oportunidadnan cu ta presenta nan mes pa temporadanan cortico, manera esun m'a bisa di Macedonia, pero tambe pa temporadanan un tiki mas largo. Anto reach out na nos, anto nos por splica esaki. Mi ta imagina Anto, cu despues si. di esaki tambe hopi hende hey, bo sa, ami tambe bay inscribi. Correcto, si. Guarda bon, voluntario. Voluntario, voluntario, Claro, si. nos ta yuda cu hopi otro cos, pero E e trabou bini Correcto. Si, e trabou voluntario, hopi biaha, hende ta pensa cu ta solamente un beach clean up, pero e ta bay mas cu esaki, manera Diamante nan mes ta aki nan ta trahando cu e muchanan, nos tin voluntarionan cu yuda cu Olympics, pero tin nan cu bay yuda traha un pizza oven, of nos tin un par cu bay Alemania poco tempo pasa, of cu bay den mundo di social media, yuda traha contenido, etc. Dus pa tur hende tin algo. Dus, great. Thank you. Ok, thank you Thank pa you. oportunidad. Y Ok? hopi exito. Thank you. Nos ta bay den un pausa cortico y e parti final ta na caminda. Dice cu rato, esaki ta, Nos Mainta, our morning. Nos ta back. Thank you. The Heavens Hair Studio Supply. Pa bo cambio di look, pa e corte ey desea, of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Y nos ta bek aki na Centro Famia Piedra Plat caminda cu mi ke gradici inmensamente di curason Meneer Berg full e team tur esnan cu a compaña nos awe y na final por fin awor si mi tin Lila hunto cu nos pa nos papia un tiki tambe riba un obra cu na december ta bay ta un obra teatral masha grandi mes cu ta conta cu participacion di chikito y nos grandinan tur hunto pasobra nos tur ta forma e union enan pero Meneer Berg di berdad di curason Tremendo! Y manera Bario Unico a bisa bosonan ta sirbi como ehempel pa e otro centro di barionan y cu asina mester ta y asina tin cu continua tambe. Correcto. Sí, nos a trece sede Aruba hunto cu nos awe mainta, pasobra nan ta un partner esencial di nos desaroyo. Sin nan e lo tabata hopi mas dificil, pero p'esey nos a nos ta gradici sede Aruba pa semper a apoya nos y ainda ta apoya nos y nos a spera cu nan sigui pa hopi aña mas pa apoya nos pa asina nos por sigui desaroya nos programanan cu nos nos tin, proyectonan cu nos tini, pasobra nos ta traha pa e comunidad ya. Nos tin un averahe di bintidos boluntario cu ta traha cu nos ya y es e. Esakinan ta tur siman, ya. Nos tin boluntarionan ku ta bin kuatro biaha pa siman. Asina ta, nos tin un ekipo basta grandi ku ta yuda nos, ku ta support nos i p'esei mi a bisa nos por tin éksito basá ariba e boluntarionan ku nos tini. I nos ta spera ku nos por Sigui konta ku nan pa hopi aña mas. Un kos bunita tambe ta mayoria di e boluntarionan aki ta komprometí, ta meskos ku ta un trabou nan tini, ya. Anto esei ta hopi bia ta hopi difísil pa haya un boluntario komprometí. Pasobra e ta bisa boluntario ta awe no por bin, ma e tin otro ku e hasi, pero nos boluntarionan ta komprometí i nan a mira e vishon, e meta ku nos tini i dor di esei mi ta bisa ku nos a traves di añanan nos ta krese i nos tin éksito den nos lokual ku nos ta hasi pa komunidat. I e ta visibel tambe, e ta visibel di e asistensia di e famianan ku ta bin kinan, di e éksito, e logronan ku bosonan ta kosechando meimei di hendenan di Piedra Plat i besindario. Hopi contento cu bosonan ta forma parti di e formacion di nos hendenan, di vooral nos muchanan cu ta esunnan ta take over, pero tambe di nos adulto mayor, dunando nan hopi atencion cu nan no ta den olvido, nan tambe ta conta. Hopi bunita meneer Berg, berdad? P'esey Papa Dios ta tin un mision y un vision pa cu e casa kinan unda bosonan ta y cu tambe sobrina haya e mesun vision ey y el a comprende cu tin un proposito. Tin un proposito. Manera mi ta bisa e proposito ta aki. Ta pa yuda nos hendenan. Sí. Tambe sin lubida nos directiva cu nos tini, ami mes ta e voorzitter, pero nos tin Raymond Cruz cu ta e penningmeester, nos tin Felicia Cruz Ponson cu ta e secretaria, nos tin Werner Cruz y nos tin Willy Chen cu ta, nos ta cinco board members y hunto cu Lila cu ta traha cu nos, cu ta e coordinador y cu ta handle tur cosnan di Aruba, di nos fundacion. Y Lila, mi ta contento cu bo tambe ta parti di un team asina dinamico, positivo. E ambiente cu boso ta pone aki den ta uno di un energia hopi halto, Lila. Sí, e e nomber dje fundacion ta papia pa su mes, Centro Famia. Una bes bo yega akinan bo ta sinti bo manera ta den famia y esey nos por bisa dje boluntarionan tambe. Adri ta bisa nan ta comprometi, nan ta comprometi y nan ta sinti nan tambe parti di e famia y cu pa añas caba nan tey, esey ta mustra cu berdad nan ta forma parti di e famia di Centro Famia Piedra Plata. Nan ta gusta loke nan ta hasi, Sí, nan ta gusta. Pasobra pa bo hasi algo voluntario y bo ta asina serio den loke bo ta hasi, ta pasobra bo ta gusta loke bo ta hasi. Gusta, corecto, sí. Y kinana e ambiente ta atrobe uno espectacular. A mi gusta e ambiente, e forma, e union cu boso ta traha cune. Mi tin un aña kinan, mas di un aña kinan, prome di juli. Anto na prome ora cu Adri a acerca mi pa pa bin traha akinan, mi a pens'é duro. Pues no, mi tin hopi tempo no ta traha mas cu grupo ni tambe bo sa dirigi asina. Pero despues tog mi a acepta e reto y. Tin biaha mi ta bisa Adri, Basa, no no bai drumi, no soña mas. Pasobra nos ta haña hopi trabou. Pero e e e e vision di Adri, basa, ta bunita y y bo ta mira e e comunidad tambe ta aprecia y foral e bario di Piedra Plat y becindario. Nan ta acudi akinan y nan ta contento cu Aki nos por tin algo pa brinda nan. I nan ta nan ta demostra esaki tambe, no? Bo ta wak na esnan ku ta bishita bosonan. Boso tambe tin, un rato pasá kolega Dylan a firma parti di kushina, no? Tambe ta un parti ku bosonan ta ofresé wan e lèsnan di kushinamentu? Entre otro. Nos tin proyektonan den pa hende grandi, pa mucha. Aña pasá den e fakansi di òktober nos ta tin un proyekto unda ku un camp pa muchanan, unda nan ta siña kushiná kosnan healthy, dus pa I fásil. Si, i fásil. I pa nan mes por hasié i bai kas hasié huntu ku Danki ku Dios, mayor. si, por fabor, osea, maminan tin ora nos mester un poko sosiego de chikitino, si nan mes por yuda nan mes, traha kone ta bon. Bo ta wak si ku ta difísil pa bo sa kome kosnan saludabel, pero Si nos cuminsa fi chikito, anto ora bo sa cu den e desaroyo nan por tin. Y dele na filma esaki pa nos cu tambe bo sa conta cu un tremendo cushina. Cushina full equipa y nos ta ofrece cuminda e ora y tambe na nos participantenan, estudiantenan di huiswerkbegeleiding. Nan por cumpra un maaltijdje akinan y esey ta yuda tambe pa mantene. E diferente kosnan ku mester mantené. Ta hopi bunita di bèrdat. I pa desèmber ku e obra teatral grandi ku bo sta bai tini, mi ta wak e preparashon di awor ku pa desèmber ta algu grandi ta bai pasa, Lila. Hopi kos. Si, esei ta despensa. E ta kai bou di e proyekto Let's Act, kual ta un inisiativa di sede Aruba. I na momento ku mi a drenta akinan nos mester a hasi proposal, des aña pasá na na yüli. I nos a wòrdu selektá meimei di un par di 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 organisashonnan ku a haña e oportunidat pa haña e fondonan di e proyekto aki. I bou di e proyekto aki nos tin e aktuashon, kosementu, e kan kanto ku ku Farita i Cristina a papia di dje trempan, e mucha muhé ku bo sa wak ku su talento tremendo. I esei i kas di músika tambe e e. Hóbennan òf hende grandi ku no tin e modo pa ègt paga un lès pa nan por siña toka un instrumento i diskubrí nan talento, Let's Act ta duna e posibilidat aki pasobra ku e ta un fondo, e ta un kosto hopi abou ku tur tur e ta asesibel pa tur hende. I si akaso no por, nos ta Discutí tambe y nos ta yuda. Esei ta bunito. Sí, anto den e proyecto ei na final di aña nos ta bai haci un presentacion unda nos ta integra tur e disciplinanan ki hunto. Esunnan cu ta haciendo les di cosemento lo bai cose e E trahenan. costuumnan, oh nice. E e costuumnan pa e baile, e costuumnan pa esunnan cu ta bai haci e presentacion, e actuacion. Y e nos ta bai haci manera un Christmas village. Pero crioyo, cu luz, nada di sneeuw ni reindeer pasobra nos ta na. Crioyo. Crioyo, rubiano. Anto cu hopi luz nos ta decora tur e palonan di cuiji cu cadushi cu dikinan. Y bo wak tambe e pintamento, e nos tin lesnan di pintamento, e muchanan tambe lo ta forma parti di e actuacion y. Na final, tur e disiplinanan, tur e lokual ku nan a siña lo bai reflehá e ora ei den e aktuashon akinan. Bunita, bunita. Nos lo ta pendiente pa yuda bosonan promové esaki. Esei boso ta haya di mes di Telearuba, di nos mainta nos lo yuda bosonan promové esaki. Nos ta kere den nos hendenan. Mi kier na final di bèrdat gradisí bosonan inmensamente pa awe laga nos mainta bishitá boso kas, e kas di famia di bosonan di Piedra Plat, i di kompartí kiko ta boso metanan. I atrobe tur e boluntarionan Meneer Berg ku nan sigui duna di nan kurason pa e pueblo di Pira Plat. Hopi danki pa bien na kada un di bosonan. Bo ta hasi nos orguyoso di ta Rubiano i di ta yuda otronan pasobra union ta hasi forsa. Danki di bèrdat. Danki na boso tambe ku a aserká nos. E tabata un sorpresa, nos no a sper'el, pero danki pa. Pa nos por a forma parti di e programa Nos Mainta awe. Tambe mi kier a probecha e momento pa gradici Unicon, AMC Unicon, ora nos a acerca nan pa e muebles akinanan, nan a bay di acuerdo mesora. pa apoyá nos, pasobra ami ta bisa semper ora bo ta hasi algu, hasié bon i hasié de lo mehor, klaro dentro di bo posibilidadesnan. Anto den e kaso aki MC Unicorn a koperá hopi ku nos, nos ta gradisí nan pa e set up akinana. Awor si pidi nan si nan por lag'el. Pero. Ami tin pidi nan si nos por hib'é. Hib'é ta Aruba, no? Hopi danki meneer Berg na full e team awe mainta den nomber di full nos crew y den nomber di Telearuba di tur esnan cu ta wak pabien un biaha mas cu boso sigui haci E bunita trabou sa si p'e pueblo di Piedra Plat y becindario. Mi ta sigur boso hendenan ta hopi proud di bosonan. Y cu e otro set di barionan awor aki tur ta bezig ta wak pa nan bay wak ta con anan ta bay beat e set up aki nan awor nan ta bay beat nan draaiboek nan di traha. Pero hopi danki di berdad. Pecha af pa bosonan. Danki, danki un bia mas. Semper nos portanan ta habri. Trobe, sin e apoyo di di comunidad, di boluntarionan y tambe comerciantenan, ya, manera mi bisa, akinan bo por mira resultado, anto nos mester continua. Anto cu e apoyo di comerciantenan tambe pa nos por sigui haci e proyectonan cu nos ta haciendo y nos continua, pasobra nos tin un proyecto awor akinan den pipeline. Ku ta un. Na bole soña atrobe. Sí, mi bisa no drumi, no drumi. Ku ta un daycare center pa nos hende grandinan. Pa nos grandinan. Pa nos grandinan, sí, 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 sí. Mester den nos komunidat. Sí. Pabien. Ta esou mi tin ku bisa. Mi ta proud di full e team, di tur esnan ku awe forma parti di edishon spesial den vakansi. Nos mainta ta ku bo den vakansi kinan. Nos siguiente parada ta bai ta e next Centro di Bario lo ta Savaneta. Pendiente Pueblo di Savaneta, mi ke anuncia esaki tambe, e Centro di Bario Brasil y tambe Centro di Bario Playa Pabou tambe nos lo ta bishitando. Ke bosonan keda pendiente, so full e temporada di vakantie kinan, nos mainta ta acompaña nos famianan den temporada kinan. Aki rato nos ta bek na e parti final, nos ta bai ta gradiciendo tur esnan cu a acompaña nos awe mainta. Aki rato. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di Parking Lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, dieseis di juli, nuebe or di anochi bibo na Canal diestres. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Bueno, asina aki tambe nos yega na parti final di otro bunita programa, un programa cu un bunita energia, hopi hopi dushi mes, combersa cu hendenan over di tur sorto di topico. Xiomara, hopi danki, e tabata hopi nice. Si, nos ta haci cu amor y mi ke gradici Allison tambe cu ta tuma tur su santo pasenshi pa hinca nan den sistema. Mi ke gradici Manolo cu ta tuma tur e shotnan pa nos hunto cu Dylan, Ricardinho, nos tin Gaby cu tin ensueño, semper tin soño, pero Robert tambe danki pa awe ta hunto cu nos. Full un team amazing y atrobe e team di Centro Bario di Fundacion atrobe Centro di Famia mi ke gradici nan pasobra e idea ta ta ke temporada di vakantie manera ami ku Ivan bos ta bai wak e promo awe nos ta bai ta na tur Centro di Barionan pero tambe Centro di Famia Pira Plat ta parti di esaki y mi ta mi ta gradici meneer Berg pasobra un bunita setup awe. Tur e hendenan amazing ku a kompañá nos, Ivan. Hopi great mes. Ku esaki nos ta deseá bo un dushi djerason. Nos ta topa djabièrna bibo i direkto for di AVC pa otro edishon spesial ku nos ta kompartí ku bo durante e temporada aki. Tur kos bon! Kuida kurpa!